Austatud kolleegid, mul on hea meel tervitada teid selle tööaasta viimase istungite nädala puhul ja alustame Riigikogu täiskogu II istungjärgu 12. töönädala esmaspäevast istungit. Kõigepealt on teil võimalus üle anda eelnõusid ja arupärimisi. Palun, Vabariigi Valitsuse esindaja, proua Heili Tõnisson! Austatud esimees, hea Riigikogu! Vabariigi Valitsus algatab tuleohutuse seaduse ja teiste seaduste muutmise seaduse eelnõu. Riigikogus esindab seaduseelnõu menetlemisel Vabariigi Valitsus siseminister Mart Helme. Aitäh! Olen Riigikogu juhatuse nimel vastu võtnud ühe eelnõu ja juhatus otsustab selle edasise menetlemise vastavalt Riigikogu kodu- ja töökorra seadusele. Järgmisena viime läbi kohaloleku kontrolli. Kohal on 93 Riigikogu saadikut ja puudub 8. Nüüd peame täpsustama ja kinnitama siis selle nädala päevakorra. Nimelt õiguskomisjon on teinud ettepaneku arvata selle töönädala kolmapäevase istungi päevakorrast välja kolmas päevakorrapunkt, milleks on Vabariigi Valitsuse algatatud relvaseaduse, riigilõivuseaduse ja strateegilise kauba seaduse muutmise seaduse eelnõu 62 SE teine lugemine. Katri Raik, kas teil on avaldus? Kas on avaldus? Esimees, head kolleegid, Sotsiaaldemokraatliku erakonna fraktsiooni nimel soovin tagasi võtta eelnõu 107 OE, mis on tänase istungi päevakorras ja mis puudutab Riigikogu uurimiskomisjoni moodustamist tõe väljaselgitamiseks siseministri väidete kohta prokuratuuri poliitilisest kallutatusest. Meie tagasivõtmise põhjus on see, et peale siseminister Mart Helme eilseid väljaütlemisi, mis olid solvavad nii Soomele, kõigile naistele kui ka elus lihtsalt tööd teinud inimestele, ei ole parlamentaarse kontrolli käigus enam mitte midagi uurida. Aitäh! Aitäh! Ja panen siis Riigikogu täiskogu teise istungjärgu 12. töönädala päevakorra kinnitamisele koos nende kahe muudatusettepanekuga. Palun võtta seisukoht ja hääletada. Poolt on 91 Riigikogu saadikut, vastu ja erapooletuid ei ole. Päevakord on kinnitatud. Lähme siis tänase esimese päevakorrapunkti juurde, milleks on Vabariigi Valitsuse algatatud Euroopa Parlamendi ja Nõukogu määruse
2019/788, Euroopa kodanikualgatuse kohta, rakendamise seaduse eelnõu 74 kolmas lugemine. Ja nagu ikka, kolmandal lugemisel võivad kõnedega puldist esineda fraktsioonide esindajad. Ja kui keegi tunneb, et teda on mainitud kellegi teise sõnavõtus, siis võib saada ka selleks vastusõnavõtuks aega kuni 2 minutit. Ja ka valitsuse liikmel ja õiguskantsleri on õigus esineda sõnavõtuga. Nii et ja seejärel lähme lõpphääletuse juurde. Nii et avan läbirääkimised, kas fraktsioonide esindajad soovivad kõne võimalust. Kõnesoovi ei ole. Lähme lõpphääletuse juurde. Panen hääletusele saalikutsung. Võime minna hääletuse juurde. Lähme. Aitäh. Panen hääletusele Vabariigi Valitsuse algatatud Euroopa Parlamendi ja Nõukogu määruse Euroopa kodanikualgatuse kohta rakendamise seaduse eelnõu 74. Palun võtta seisukoht ja hääletada. Poolt on 80, vastu 7 saadikut. Eelnõu on seadusena vastu võetud. Tänane päevakorrapunkt number 3, 2 jäi vahele. Ja tegemist on siis arupärimisega. Riigikogu liikmete Katri Raigi, Riina Sikkuti, Jaak Juske, Helmen Küti, Ivari Padari, Lauri Läänemetsa, Indrek Saare ja Heljo Pikhofi 21. novembril 2019 esitatud arupärimine haridusvaldkonna kohta number 13. Kõigepealt saab arupärijate esindaja sõna puldist kuni 5 minutit ja seejärel ministri vastus kuni 15 minutit. Ja iga Riigikogu liige võib esitada arupärimise adressaadile ühe suulise küsimuse, mille pikkus on 1 minut ja seejärel on võimalik esineda sõnavõttudega. Paluks siia siis kõigepealt Riigikogu liikme Katri Raigi. Palun. Lugupeetud Riigikogu esimees, austatud minister, head kolleegid. Arupärimisele allakirjutatud nimel tutvustan küsimusi, mida me arupärimises esitasime. Ja selle arupärimisena viis asjaolu, et haridus- ja teadusminister Mailis Reps on selle 14. Riigikogu koosseisu ajal toonud kultuurikomisjoni ette ainult ühe seaduseelnõu, mis puudutas põhikooli eksamite kaotamist ja ühiskonnaõpetuse eksami või testi sisseviimist, ent sellegi ainse eelnõu saatus on hetkel lahtine ja tegevus sellega pea katkenud. Sellepärast me küsimegi esimeseks, et milline on ministri õppetund põhikooli lõpueksamite ja koolieelse lastasutuse riikliku õppekava ümber
toimunu kohta. Me palume, et minister lükkaks ümber või nõustuks, et tema tegevus nende teemade eestvedamisel ei ole olnud piisav. Teise küsimusena me küsime ministri käest, mida minister konkreetselt püüab ette võtta, et tagada kõrgkooli õppejõudude märkimisväärne palgatõus. Teame, et täna ülikooli doktorikraadiga lektorite palk on alla jäänud gümnaasiumõpetaja palgale, keskmisele palgale. Kolmas, taas ja ikka, teadus- ja arendustegevuse ning innovatsiooni rahastamise tõus 1% sisemajanduse koguproduktist 3 aasta jooksul. Kuidas minister kavatseb sellel teemal haridus- ja teadusvaldkonda eest vedada? Neljas küsimus, väga oluline küsimus, puudutab Eesti õpetajaskonna vananemist ja seda asjaolu, et nooremad kui 30 aastat on ainult 10% õpetajatest. Milliseid konkreetseid meetmeid kavandab valitsus õpetajate, eriti loodusteaduste õpetajate puuduse leevendamiseks? Viies küsimus räägib õpetajate palgatõusust ja neid numbreid on siit samast kõnetoolist mitu korda öeldud, kuidas õpetajate alampalk ja Eesti keskmine palk omavahel ühte jalga ei käi ja kuidas 2020. aasta eelarves on lisatasude maksmiseks 20% asemel 17%. Kas selle raha peavad leidma omavalitsused või ootab õpetajaid eest tõsine pettumus? Ja viimaseks, kuigi pole valimiste eelne aeg siiski venekeelsest koolist, mis saab üleminekust eestikeelsele aineõppele või piirdume me Eestis järgmistel aastatel kõigest eesti keele õpetamisega? Aitäh! Aitäh! Ja palun nüüd siia pulti haridus- ja teadusministri Mailis Repsi. Palun. Lugupeetud Riigikogu esimees, armsad Riigikogu liikmed, kena jõulueelset aega teile. Ja tõepoolest on meil täna siis rõõm arutada kahe arupärimise alusel siis mitmeid hariduse väljakutseid ja teemasid ja peab ütlema, et esimene arupärimine oli väga huvitav kooslus mitmetest erinevatest küsimustest, et eks ma siis püüan 15 minuti jooksul anda need vastused, mis ma olen tänaseks ette valmistatud koostöös siin spetsialistidega ja kindlasti tuleb neid küsimusi siis juurde saalist. Kõigepealt esimesele küsimusele, mida siin juba Katri Raik ette ütles, et ma neid ette ei hakka lugema. Esimese küsimusel on siin mitmeid küsimusi. Kindlasti üks olulisemaid on arutelud olnud koolieelse lasteasutuse seaduse, vabandust, õppekava üle ja siis võib-olla ma siis siin kohal kordan ka üle, et meil on ettevalmistamisel koolieelse lasteasutuse seaduse KELS. Selle eelnõu väljatöötamine on toimunud juba, mina tulin 2016 ja siis öeldi, et sellega on juba mitu aastat tegeletud, nii et ma võin ennustada, et ma arvan, et kuskil 2014. aastast peale on erinevad töörühmad olnud ja loomulikult koos eelnõu ettevalmistamisega alati tuleb rakendusakti ehk õppekava tasandile mitmed küsimusi, nii nagu me aru saame, ka seadus ei ela siin omaette elu. Nüüd on ka mitmeid erinevaid tööversioone, küll mitte õppekava kohta, aga õppekava siis sellise sisendina, et mis peaks seal olema muudetud. Ja nüüd selle õppekava üks tööversioon, mida siis välja on saadetud, seal oli siis, seal on nüüd üks versioon, mis on kokku pandud ettepanekutel, mida nimetati 200 ettepanekuks. Need olid siis erinevad lasteaia õpetajad ja kalusariduse eksperdid. Nüüd teine töörühm, kui ma nüüd õigesti tsiteerin, siis olid seal ka valdkonnaspetsialistid. Kumbki töörühm ei pakkunud tervik lahendust, vaid nüüdseks oleme jõudnud nii kaugele, et ministeeriumi asekantsler on asunud ise juhtima, otsib sellist komisjoni, et võimalikult palju kaasata eksperte mõlemas töörühmast või ka esialgsetest töörühmadest. Oleks ülikooli esindajaid, õpetajaid, töötav inimesi, kui ka loomulikult kõige eksperte ja leida selline võimalikult konsensuslik dokument.
Kui küsite hinnangut, siis töö ei ole edukalt selles mõttes ju lõppenud, et õppekava versioon, mis osapooli rahuldaks, ei ole valminud. Ja töökorralduses on vaja teha ka muudatusi, mida ka ministeeriumi eksperdid kõik on kokku leppinud, et peaks leidma sellise tulemuse, kus kui me Riigikogu tasandist räägime, siis kindlasti te soovite koos lasteasutuse ehk koolieelse hariduse seaduse puhul kindlasti ka siis õppekava väljundit täpsemalt näha. Nüüd, mis on selge selle alushariduse õppekava juures meile kõigile, et uut õppekava on kindlasti vaja ja lihtsalt teatud muudatuste sisse viimine tõenäoliselt meid ei rahulda, aga kuidas ja milliselt see tööprotsess saab olema, et eks ma soovin siis asekantseli südamest jõudu ja loodan, et sellised õppekava arendusteemad, mis alati on väga palju arvamusi, saavad siis võimalikult konsensuse lähetuse dokumendi ja võimalikult paljude väga head eksperte kaasatuna. Teise küsimusega jõudsime me siis kõrgharidusse. Et kõrghariduse puhul olen tõesti väga palju nii rakenduskõrgkooli direktorite tasemel seda teemat ju käsitlenud, kui ka loomulikult ülikooli direktorite nõukoguga neid teemasid arutanud. Eelmise aasta lõpus sõlmisime ka ülikoolidega uued halduslepingud järgmiseks kolmeks aastaks ja ka siis olid nii ametiühingute poole pealt kõrgkooli õppejõudude palgad arutlesel kui ka siis loomulikult ülikoolide ministeeriumi läbirääkimised. Üheselt võib öelda, et on endiselt kehtiv seisukoht, et see on ülikoolide enda autonoome küsimus, küll aga on siis ülikoolid ära hinnanud, kui palju nad vajavad minimaalset lisaraha ja see 2020 aasta 5 miljonit lisaraha on see, mida ülikoolid ütlesid, et see on absoluutne miinimum ja selle absoluutse miinimumi ma ka täitsime. Kui te küsite, kas on piisav, loomulikult haridus- ja teadusministrina ütlen, et alati oleks rohkem vaja, sest meie 5% ootus, mida me ülikoolidega täpselt aasta tagasi kokku leppisime, oleks orienteeruvalt 8,5 miljonit aastas, kui võtta tänased protsendid aluseks. Nüüd laiemalt võttes siis eks ülikoolide seis on väga erinev, ka õppejõudude palgatasemed on väga erinevad, on suuremates ülikoolides sisemised resursid veidi teised, on teadusrahastuse osa õppejõudude palkades ju oluline ja siis teiselt poolt väiksemad, eriti Kunstiakadeemia ja Eesti Muusika Teatriakadeemia, seal on selge, et pigem see halduslepingu tulev raha ongi see, mis õppejõudud palkadeks läheb ja seal sellist sisemist ressurssi on oluliselt vähem. Kas me oleme valmis mingisuguseid miinimum kokkuleppeid palkade osas, siis täna sellist kokkulepet ei ole, küll aga on ülikoolid ja ametiühingud ise neid läbirääkimisi majade sees tegemas. Siis on küsimus 1%, ma usun, et siin Riigu saalis me oleme seda kogu eelarve menetluse ajal mitmel korral üle tähistanud ja tähendanud. Ma siin kohal teatan uuesti, et loomulikult ei ole ei see Riigikogu ega ka eelmised Riigikogud sellest 1% eesmärgist kuidagi taganenud. Lihtsalt see liikumine sinna on mõne protsendi punkti võrra. Ja kui me vaatame 2020 eelarvet, siis seal on kokku 16 miljonit eurot. Mille üle mul on hea meel on see, et mitte ainult Haridus- ja Teadusministeeriumi eelarve ei vaata näoga siis teaduse poole, vaid sinna on tulnud ka valdkonna ministeeriumid sisse ja see on olnud ka siin Riigikogu saalis mitmel korral arutanuna väga oluline teema. Et just valdkonna ministeeriumid ka vaataksid nende küsimuste poole, teadlaste poole, mida on ühiskonnas vaja ja mis on ühiskonna ootused. Ja riigieelarvest kokku on ta 216 miljonit, kas on piisav, loomulikult alati oleks teadusesse oluliselt määral rohkem raha vaja, aga jah, nüüd kui vaadata järgmiste aastate ootuseid, siis need summad, mida siis peaks
nii eelarvestrateegia kui eelarvetega sinna juurde panema, et jõuda jõuliselt 1%-le järgi, on märkimisväärsed ja ma usun, et Riigikogu liikmed seda ka teavad. Õpetajaskonnast on veel lisaküsimus. Ma vabandan, et ma vastan nii lühidelt, aga lihtsalt teemad on väga põhjalikud ja aeg vastamiseks on piiratud. Ette on valmistatud mul veel umbes 7 lehekülge. Ma proovin siis üle käia. Õpetajaskonna vananemise koha pealt on siis kokkuvõtlikult võib öelda, et õpetaja ameti puhul on oluline loomulikult atraktiivsus. Maine, aga aina rohkem õpetajad ka ise mainivad paindlike õppimise võimalusi ja paindlike täiendkoolituse võimalusi. Tooksin siin mõned ära, et lähtetoetus, sama Riigikogu, te kindlasti kõik head liikmed teate, et lähtetoetuse aluseid on muudetud ja nüüd laieneb see ka näiteks tugispetsialistidele või ka näiteks Tartu õpetajatele. Nüüd, mis on oluline siin kohal, siis õpetajakoolituse puhul oleme teinud erandi ja oleme teinud erandi just see tõttu, et need õpetajad, kes ei vasta täna kvalifikatsiooni nõuetele, nagu me teame, aina enam tuleb õpetaja tööle ka neid inimesi, kes on muu kõrgharidusega, siis me oleme koostöös ülikoolidega siis antud võimaluse osa koormusega töö kõrvalt omandada endale haridus ja kogu see bakalaureuse magistri integreeritud õppe puhul antakse ka võimalus 2-kordse nominaalajaga ilma õppemaksuta õppida ja see näitab ka võimalust ja soovi õpetajatelt, need grupid on väga populaarsed. Samuti on õpetaja koolitusel stipendium, mis kindlasti on ka omakorda signaal ja selline võimalus näidata tähelepanu. Nüüd õpetajate palk, seda oleme ka siin saalis mitmel korral arutanud, see on äärmiselt oluline ja järelkasvu puhul eriti teaduse populariseerimise osa on siin, et noored läheksid, eriti tehnika ja näiteks LTT valdkonnas leida üldse sellist noort inimest, kes kaaluks õpetaja ametid loodusteaduses ja tehnoloogias, on laiem küsimus, et sinna tuleks rohkem, et inimesed rohkem sooviksid, noored inimesed seda valdkonda endale valida. Nüüd õpetajate alamääredest on samuti olnud juttu, võib-olla kordan siin üle, et 3 viimasel aastal oli siis alamäära tõus 100 eurot alamäära kohta. Nende keskmiste protsentidega võin kinnitada teile, teda õpetajatele väga ei meeldi nende keskmiste protsentide mängimine, sest selle kohaselt tuleks majanduse languse puhul see protsenditõus kõige suurem. Oluline on see, mida nad reaalselt miinimumpalgaga kätte saavad. Ja miinimumpalgatõus 3 järjestikusel aastal oli 100, sellel aastal eelarve läbirääkimised 100 eurot ei võimaldanud ja saime kokku 65. Loomulikult oli soov jätkata 100 tõusuga, aga eks me siis 21. aasta eelarve puhul ja juba nüüd kevadel riigi eelarvestrateegia puhul peame selles suunas pingutama. Nüüd küsimus sellest nõndanimetatud 20%, et ma ei saanud päris küsijate sisust aru, et nad ütlesid, et see on justkui kohalik omavalitsuse raha. Võib-olla ma siis tuletan meelde, et kui kunagi erinevad õpetaja palga teised komponendid ära kadusid, vist oli Raaviksu siis haridusminister, võis olla siin juba ka härra Ligi selle ajal, et ma kindlasti küsimustega täpsustusel kuulen, siis oli näiteks olemas, nagu te mäletate, klassijuhataja tasu ja muud sellised automaatsed komponendid, mis õpetaja palgale lisandusid. Hiljem need lisandused kadusid ära ja muutusid palgafondiks, nii et igal juhul see raha, mida õpetajatele kohalike omavalitsuste kaudu eraldatakse lisaks miinimumile, on olnud algusest peale ja alati õpetaja palga osa. See, et meie reaalsus on ajast aega natuke muutunud ja mitte kõik õpetajad ei ole näinud alammäär plus 20%, võt see on ka üks teema, mida me peaksime läbi arutama ja võin ka kinnitada, et ka ametiühingud on selle kohasel teemale tähelepanu pööranud, et võib-olla kohati on ta näiteks koolivõrku ära kadunud, mõnes teises kohas on ta mingitel muudel eesmärkidel ära kadunud,
aga seda ma nüüd küll ei tahaks kuidagi kinnitada, et see on justkui kohaliku omavalitsuse eelarvest tasandatud. Et see on ikka õpetajate lisatasu olnud kogu aeg ja palgafondi osa. Nüüd, kas ja kuhu me selle 20% 17% ja kuidas edasi, selle ma jätan kindlasti kohaliku omavalitsuse ja spetsialistide aruteludel, nagu me teame, siis iga aastaselt lepitakse need kohaliku omavalitsusega kokku. Ja ka üks arutel on olnud see, et üldse kohalikud omavalitsused saaksid suuremad võimalused selles haridustoetuses kas ise otsustada või kaasa rääkida. Ja ka arvestus aluseks ja teile tänu teie arupärimuse küsimustele sain ka mina teada, et on olemas läbirääkimised Eesti Linnade Valdade Liidu Haridus- ja Teadusministeeriumi töörühmadel on olemas käivitunud juba pilootprojekt, kus arutatakse läbi töö- ja palgakorraldusi uuendamist, nii et kindlasti saame seda ka huviga jälgima. Ja nüüd siin oli veel viimane küsimus, et kuidas meil selle mitte eesti kodukeelega on, et ma vabandan, et siia jääb nüüd üks minut vastamiseks, aga kuna järgmine arupärimine on väga sarnasel teemal, siis me kindlasti saame ka seal pikemalt seda teemat arutada, sest võime kinnitada, et mitte eesti kodukeelega lapsi tuleb meil igasse koolitüüpi ja lasteaeda väga palju iga-aastaselt juurde. On tagasipöördujad, on sisserändajad, on uus sisserändajad, on mitmeid erinevaid kodukeeli meie lastel ja mida varasemalt me keeleõppe toe saame eriti just lasteaias seda paremat tulemused tuleviku on ja ka sellist üksust nagu venekeelne kool põhimõtteliselt ju enam ei ole, sest kui me vaatame osakaalu eestikeelses aineõppes, siis vähemalt Haridus- ja Teadusministeeriumi spetsialistide hinnangul on ikkagi enamikes koolides, kus valdav osa ainetest on vene keeles ka erinevaid eestikeelsed aineõpetuse mooduleid aina rohkem kasutusel. Aga vabandan, rohkem ma ei jõua teile hetkel vastata. Ja otse selles vormis hea meelega vastan te küsimustele. Aitäh! Aitäh, hea minister! Teil on ka küsimusi ja esimesena palun Helmen Kütt. Tänan lugupeetud eesistuja, austatud haridus- ja teadusminister. Mul hästi lühike küsimus. Ja nimelt see, et kas teie hinnangul on õiglane, et kooliõpetaja puhkus on pikem kui lasteaiaõpetajal. Ja kui te arvate, et see on õiglane, siis palun põhjendage, sellepärast, et minu kodulinn Viljandi on pöördunud selle murega linnavalitsuse tasemel ka teie poole, et järsku te avate seda veidi. Aitäh! Aitäh! Me oleme suure aitäh küsimuse eest ja tõesti olen Viljandi pöördumisega tuttav ja loomulikult ka ise tutvunud ja seda ka arutanud. Lihtne vastus on see, et jah, see on ka üks osa Kelsi töörühma arutelusid, kogu selline sotsiaalne pakett ja õpetaja teema. Nüüd natuke pikemalt vastates on see, et me oleme tõunud väga pika maa sellega, et me reaalselt tunnistamegi, et meie esimene haridusaste on alusharidus. Kindlasti hea küsija teab ka, et ka ma isiklikult, aga ka ministeeriumi poole pealt, nii nagu kohalikud omavalis, me igal sammul püüame, on et siis rahvusvahelisel tasemel või ka Eesti sisesed tunnustusüritused, igasugused kohad, kus me õpetajad ära märgime, me pingsalt jälgime, et seal alushariduse õpetaja, see esimene õpetaja oleks märgitud tõesti, meil ju üle 96-97% lastest käib lasteaias, see reaalne õpetaja ongi esimene seal ja kui me ise ennast ei usalda, siis ka OECD toob välja eduloo, küll mitte ainult Eestis, vaid rahvusvaheliselt, et need riigid, kes on väga tugevalt see koolivalmiduse tase, on ühtlasem, on need, kus on tugev alusharidusaste. Nüüd ei, see ei ole õiglane, ja küsijaga teab, et seda on põrgatatud teemal kohalikud omavalitsused, kus tulevad ütlevad, et neil ei ole valmisolekut täna ja kui me küsime nõu, siis see sinna takerdub, aga ma usun, et meie tänane tööplaan Haridus- ja Teadusministeeriumis, aga eks ole, et meie sellise järgmis sammu, et kuidas ühiskonnas see debatt läheb, on valmis ole koolieelse lasteasutuse seadusega tulla järgmise 2020. Aasta esimeses pooles välja sellise mustandi tasandil ja seal peaks olema see palgakomponent ja üldse need muud võimalused. Siin on mitmeid on see stipendiumite teema, see on väga palju teemasid, kus laste ja õpetajad endiselt tunnevad, et neid ei ole päris samal tasemel koheldud.
Aitäh. Heljo Pikhof, palun! Aitäh, austatud juhataja! Hea minister! Et selle uue seaduse tegemine, ma mõtlen nüüd siis alusharidust, on toimunud siis suure saladuskatte all. Juba mitu aastat räägitakse, aga midagi ei tea, mis seal kirjas on. Et kui hoiu- ja aianõuded tahetakse ühtlustada, siis minu küsimus on kummale poole. Et kas siis odavama nii-öelda hoiusuunas või siis vastupidi hoide rohkem siis haridusasutusteks. Ja veel teine küsimus, et kas see vastab ka tõele, et seaduseelnõus ei plaanita kehtestada lasteaia töötajate miinimumkoosseisu, see võimaldab ju väga palju kokku hoida ja seda laste arvelt. Et näiteks muusikaõpetajat ei ole. Mures on aru, aitäh. Et kõigepealt ma ei oska nende saladuskatete kohta midagi öelda, et ma ei käi igapäevaselt meie kodu lähe peal, et ma eeldan, et meil on kuskil kõik üleval. Nii palju kui vähegi ma tean, on minu teada kõik sinna kaasatud. Et pigem need inimesed, kes on sinna ära kaasatud, on väga väsinud juba, sest nad on juba palju aastat kaasatud olnud. Ja vastab ka tõele, et see töörühm on tõesti mitu aastat arutanud. Nüüd hoiu, seal on jah, erinevad aspektid. Osad on sellised sisulised, et kuidas läbi vaadata, üks nendest on tõesti siis see hoiu ja laste aia ühtlustamine. Nii nagu ma tänase seisuga tean, on, aga see ei ole veel lõplik, on töörühmas leitud pigem konsensuse lähedane seisukoht, et selline lihtsam ja paindlikum lähenemine hoiule, mida kaalutakse, võiks siis säilida nii nagu hetkel on seaduses, on kuni kolmanda eluaastani, aga kindlasti mitte edasi. Aga on ka ambitsioonikam lähenemine ja see on see, et hoid ongi eralastajad. Ja noh, kui sa oled erahoid, siis sa oled eralastajad või kui sa oled munitsipaal, oled see. Nüüd on jäänud või noh, käimas on läbirääkimised ja me ka homme saame uuesti Sotsiaalministeeriumi, Haridusministeeriumi väga laias ringis kokku. Küsimus on siis muudes rakendusaktides, nagu me teame ka näiteks munitsipaalhoidudest, siis munitsipaalhoiud tekivad pigem praktilisest, mitte õpetajate või rahakokkuhoiust, vaid praktilisest muudest põhjustest. Näiteks kolmas korrus või teatud ruutmeetreid, teatud muud põhjused, mis tekivad. Ja nüüd ongi siis Sotsiaalministeeriumiga läbirääkimised, et millises ulatuses nendest muudest tehnilistest piirangutest on võimalik neid on võimalik koos läbi vaadata, ilma, et see kahjustaks laste tervist või heaolu. Et see on, noh, loomulikult laste tervis heaolu on esimene ja siis vaatame muud. Ja kui on selge, et neid ütleme, sellist kompromissi kohti on väga raske leida, siis jääb pigem see, et kuni kolmanda eluaastane võib siis olla erinevaid lahendusi, aga päris kõigile see ei sobi, eriti haridusspetsialistist ütlevad, et enne kolmandat võiks ikkagi olla juba õppekavaline hariduslik tegevus, kus on siis õpetajad. Nüüd õpetajate ja miinimum koosseisus ei oska seda detaili teile hetkel selgitada, kuidas selle miinimum koosseisu paragraafiga on. Ma ei ole ise töörühma liige, aga minule teada olevat, mida me oleme küll juhtkonnas arutanud Haridusministeeriumis on see, et täna on siis võimalik lahendada siis nõnda niimoodi 1 plus 2 või 2 plus 1 mudel, et kas üks õpetaja kaks abi või kaks õpetajat üks abi. Ja seal on jäänud küll kõlama, et me võiksime tagasi tulla kaks õpetajat ja üks abi peale. Ma ei ole kuulnud arutelusid, et näiteks muusika või liikumisõpetajast loobuda vastupidi Eesti selline laste heaolu ja loovuse arengus on need mõlemad lahutamatud osad. Nii et, aga jah, et ma ei eksiks millestki ütlen, et seda aspekti minuga ei ole arutatud. Ma ei oska öelda, mis on töörühma diskussioon olnud antud küsimus. Võib-olla teil on andmeid või küsimus, kuskil on see murekoht õhus. Kinnitan teile, võin üle küsida, aga jah, õpetajate puhul on pigem ambitsioonitaset tahetud tõsta. Aitäh! Liina Kersna, palun! Suur tänu, hea juhataja, austatud minister! Tahan küsida alushariduse õppekava tööversiooni kohta, mille te siis esimesena avalikustasite või panite kooskõlastusringile. Kui see tekitas ühiskonnas väga tugeva reaktsiooni, siis teie suutsite ennast distantseerida sellest teemast, öeldes, et hoolimata sellest, et te tegite sellele
õppekava tööversioonile sissejuhatuse, aga te ei tutvunud sisuliselt selle tööversiooniga. Mind huvitab, kas te tänaseks olete selle läbi lugenud ja mida te arvate, millise hinnangu te annate sellele esimesele tööversioonile? Aitäh! Aitäh, et ma isegi mitte ei püüdnud distanseerida, et loomulikult haridus- ja teadusminister oma valdkonna eest igati vastutab, et see on meil ju nii seatud nii Vabariigi Valitsuse seadusega kui ka meie põhiseadusliku loogika järgi, aga jah, et iga õppekava muudatus, kui me vaatame, siis alates 99. aastast on Eestis olnud väga palju erinevaid huvitavaid õppekava versioone ja vaidlused laiemalt on käinud selle ümber, et millist täpsemalt käsitlust lähen. Vaadata ka siia, ma võtsin kaasa sellise huvitavaid dokumente, kus kindlasti te oma õpingute saatel vaatasite ka, et ajalukäsitlus on olnud ju põnev, et pigem on meie õppekava arendus, kui me vaatame tegelikult tagasi ka juba 96. aastasse, tavaliselt tipnenud sellega, et me teeme võimalikult vähe muudatusi. Et kui me vaatame näiteks soomlasi, siis nad on tulnud mitu korda täiesti uue õppikäsitlusega. Nad loovadki läbi õppega uut paradigma. Siis Eestis me ei ole seda julgenud teha ja tõenäoliselt see debatt antud alusharidus õppekava ümber näitab ka seda, et eks meil sellise konsensuse otsimine on ees. Olen väga püüdlik dokumentide lugeja, aga minu aus vastus teile on see, et peale seda, kui tekis selle ümber nii palju diskussioone, siis ma arvasin, et võib-olla ma ootan natuke konsensuslikuma dokumendi ära ja nagu ma olen siin ka juba vastanud, et olen pühendunud pigem seaduseelnõude väljatöötamisele, sest aeg on inimestel väärtuslik ressurss ja pean tunnistama, et minu lootus ja ootus on siiski, et see Riigikogu koosseis arutaks komplekti haridusseadus, lasteasutuste või täpsemalt siis alushariduse seadus, põhihariduse seadus ja mis saab olema selle kolmanda kauni nimi, on see keskhariduse seadus või keskastme seadus, et see oleks selline kompleksne ühene see, mida te olete siin ka küsinud et, ja mida ka kultuurikomisjon mitmel korral öelnud, et ta oleks loogiline ja me näeksime neid sidususi. See on olnud enam kui 10 aastat minu ootus ja ma tahaks selle jõuda. Nii et õppekavad kui rakendusaktid on väga-väga olulised. Aga ma jah, võib-olla minu jaoks natuke loogilisem, võib-olla ka sellepärast, et juriidiline on see nagu loogilisem. Selle raami seadmine tundub mulle hetkel lihtsam kui nende nüansside. Aga teemad, mis selles käsitluses, et ma loomulikult olen tuttav, et võtame see sama mitmekeelne laps, eks ju, et ka minu lapsed on olnud oma lapsepõlves ju pidevalt mitmekeelsed, noh, loomulikult hiljem hariduse kaudu saab see eesti keel dominantseks, et noh, eks ta oma väljakutseid seab ja usun, et see õppekava ka haridusinimesed ju toetavad, meil ju järgmine arupärimine ongi sellest, et see mitmekeelsus on väljakutse, noh, võib-olla sõnaprobleem oli see, mis häritas. Pean ka ise kinnitama, et ka Ameerikas Eesti kogukonna liikmetega kohtudes neid tõesti see probleemi sõna häritas ja pidin ka ütlema, et tõesti ei oli ebaannastunud. Aga see, et on sellega oma eraldi tähelepanu pööramine, see võtab õpetajalt eraldi koolitusvajadust ja meie alushariduses veidi vähe oleme sellele tähelepanu pööranud, eriti nüüd, kus me aina enam toome ka sellist venekeelset last, siis aina enam tuleb eestikeelsesse lasteaeda või need lapseaiad pigem muutuvad kakskeelseteks, siis sellele eraldi tähelepanu koolituses pöörata. See oli õppekavas õige, aga jah, see sõnastus. Et kui me vaatame neid aspekte, mille ümber siis need debatid käivad, siis ma usun, et see on võimalik leida see iva, mis rahuldab kõiki osapooli võib-olla siis sellises sõnastuses, mis on selliste uuemate õpikäsitlustega mõistvam. Aitäh! Jaak Juske, palun! Aitäh! Austatud Riigikogu esimees, hea minister, et põhikooli lõpueksamite kaotamise eelnõu ja ka lasteaia uue õppekava 2 tööversiooni on sündinud paljuski huvigruppe piisavalt kaasamata. Ja see on tekitanud omakorda palju pettumust ja pahameelt ja eelkõige asjatult kulutatud aega. Et ma tahan teie kui ministri, kes küsida, et mis on see õppetund, mida te olete saanud, kuidas need vigu tulevikus vältida
Ja kuna lasteaia õppekava koostamiseks on tehtud nüüd kolmas töögrupp, siis kuidas nende töö teeneb? Aitäh. Kõigepealt loomulikult olles suur eestkõneleja elukestvas õppes, siis ma usun, et täiskasvanute pigem enese täiendamine ja õppimine on äärmiselt oluline. Et loomulikult ka mina õpin iga päev ja kogu aeg. Et õppetunnid on arusaadavad, et eks me ju iga hetk peame mõistma, kus ja kellel on mis seisukohad, aga nüüd ma arvan, et võib-olla see lõpueksamite teema, eks ta ühel või teisel hetkel välisindamise mõttes laiemalt on vaja nii kui nii lauda tuua, et on ta siis see eelnõu või mõni teine. Et Riigikogu on öelnud, et sellises sõnastuses ta ei sobi, aga välisindamise kui pideva protsessi teema on häda vajalik, et eks ta tuleb siin mõnes teises võtmes läbi arutada nii või teisiti ja ma olen aru saanud, et kultuurikomisjon soovib, nad on Innovega teinud siin kohtumisi, testi ekspertitega, et teatud aspektist, et ega noorte esindajad on endiselt seisukohal, et midagi peaks tegema olukorraga, kus nad teevad kahekuuse vahega kaks väga tõsiselt võetavat eksamit ja nad dubleerivad üksteist, et see ei ole väga mõtestatud. Et loomulikult hariduses võiks seda tegevused mõtestatud, aga kas see saab olema siis näiteks ühtlustatud gümnaasiumi eksam või kuidagi teistmoodi sätitud, et eks siis seda siin Riigikogu saab arutada. Aga jah, kinnitan hea küsija, et loomulikult õpin kogu aeg. Aitäh! Katri Raik, palun! Lugupeetud eesistuja, hea minister, viimastel nädalatel on olnud keerulisi uudised koolidirektorid tööd eemaldamisest keset õppeaastat nii Viimsis, Tõstamaal kui siis ka Lüganuse vallas Kiviõlis. Ja minu küsimus on, tõesti, ega seal hinnangut anda ei saa teadvatud täpselt iga detaili, kuidas olnud on ja sellega peab olema väga ettevaatlik. Aga minu küsimus on selles, et mida te konkreetselt olete teinud selleks, et koolidirektor Heidi Uustalu Kiviõlis saaks tööle ennistatud. Kui koolidirektor tegi ka vigu, siis üldsuse arvates, kogukonna arvates on valla võimute otsus üle võlli. Töölt teemaldamine, koondamine ei olnud sellel hetkel kindlasti asjakohane. Et mida te konkreetselt olete teinud, et seda olukorda lahendada? Aitäh! Et nii nagu te küsimuse sisseatus ütlesite, et eks ega Kiviõli juhtum ei ole kuidagi erandlik. Et ta on loomulikult ekspertina ja koolijuhtide ühenduse väga aktiivse liikmena, olles erinevates mentorprogrammides, eks ta on rohkem nähtav. Et tegemist on tõesti väga oma valdkonda tundva inimesega ja paljudes valdkondades hästi või paljudel teemadel väga sõnavõtva inimesega. Et see on see taustsüsteem, aga loomulikult selliseid ootamatuid koolijuhtide töölepingute lõpetamisi, eriti nüüd viimastel nädalatel on olnud siin ridamisi. Et vist lausa viis lugesin mina siin üks päev kokku, aga võib-olla need on, mis on uudisegi nii see ületanud. Mida ma kokkuvõttes saan öelda on see, et eks ta ole väga suuresti ka siin sama õige küsimus, Riigikogu küsimus. Et mäletate, suvel oli esimene kokkuvõte meil küsimusest, siis tuli see küll kanepi võtmes, et kas riigil, kas siis läbi ministeeriumi järelevalve mõttes või siis kuidagi laiemalt läbi seadusanduse peaks olema mingisugune sekkumine. Täna on põhimõtteliselt võetu soojak, see on mitmete põhikooli gümnaasiumi seaduse muudatuste arutelude, ütleme, sisuline. Ma jõuan kohe Kiviõlini ka, aga sisuliselt on võetud see hoiak, et see on kohaliku omavalitsuse küsimus. Ja üldiselt siin aastaid välja kujunud praktika on see, et sekkutakse siis, ütleme, et loomulikult on meil see menetlus on alustatud, see on see, et Haridus- ja Teadusministeerium järelevalve käigus läheb, küsib asjaolused, et täiendavaid küsitlusi. Tavaliselt on selline moraalne mõju, püütakse nõu anda, et kõik need tegevused on käimus täna Haridus- ja Teadusministeeriumi poole pealt. Aga nii nagu me nägime ka siin juulikuuses, ega avalik arvamus ei olnud rahul sellega. Nad ütlesid, nüüd peaks mingisugune järgmine samm astutama. Ma usun, et see on väga põhimõtteline. Ma tean, et siin Reformierakond on mitu korda algatanud koolijuhtide lepingute, töölepingute või siis mingi attesteerimise teema. Et eks ta on põhimõtteline, et kas me teeme mingisuguse süsteemi, kus ühelt poolt on koolijuhtidel võib-olla mingi
mingi tsükkel või mingi aeg, kus nad peavad tõestama oma kompetentsi. Ja teiselt poolt siis näiteks seal vahepealsetel astmetel on ka kuidagi piiratud see, mis alusel tohib ja lisaks töövaidluskomisjoni, mis on siis see süsteem. Sest selge on see, et need aspekte on väga erinevaid, aga kooli rahu, töö rahu keset õppeaastat koolijuhi muutumisega muutub väga palju. Väga palju ja see on täiesti selge, et kui me võtame, noh, loomulikult on olema seal õppejuhid teevad väga tööd ja nad hoiavad kooli töös, aga eks selline muutus on rahutus tekitav ja noh, eriti Kiviõlis nüüd on ju ka terve kooli kollektiiviga seal probleemid. Et jah, nii et kokkuvõttes need menetluslikud mõtted, mis on põhikooli gümnaasiumiseaduses Haridus- ja Teadusministeeriumil olemas, need hoovad on rakendatud. Aga kui on siin jah, ambitsiooni ja soovi vastuda mingi järgnev samm, siis seda peaks siis seadusandlikult läbi vaatama. Aitäh. Kalvi Kõva, palun. Aitüma, hea minister, et võib-olla see küsimus on natukene sellest arupärimisest nagu nihkes või kõrval, aga see puudutab igal juhul kooli võrku. Ja kooli võrgust, nagu te ütlesite ka, on see, et kas meil on õpetajad või meil ei ole, et kui kohalikul omavalitsusel me ütleme tihti, et tõmmakame koolivõrku kokku poole, vabaneb õpetajad ja see. Aga erakoolid on ju absoluutselt see valdkond, mis nii-ütelda koolitusload ja kõik on ju ministeeriumi anda. Ja seal ma olen viimasel ajal täheldanud sellised tendentse, et ühes erakoolis kolmas kooliaste avati ministeeriumi loaga ühe õpilasega. Et kuidas teil selle erakoolide koolivõrguga on ja erakooliseadusega üldse, et me peame nagu üleval vist nagu kahte eraldi koolivõrku? Aitäh! Mm-hmm. Aitäh! Väga hea küsija, eks hea küsija teab, et eelmine valitsus tegi siin põhimõttelise otsuse ja võttis vastu erakooliseaduse muudatuse, kus võeti väga paindlik suhtumine erakoolidesse ja peab ütlema, et täna Haridus- ja Teadusministeeriumil keelduda koolitusloast on äärmiselt erandjuhus. Nii nagu te teate, siis sellel aastal vist, kui ma eksi, on üks 4-5 korda keeldutud ja paha meel on olnud eriti sotsiaalmeediat jälgides väga kõrge. Põhjus, miks nendega on keeldutud, on olnud üsna ühene, on see, et kas üldse ei ole kvalifitseeritud õpetajad, nagu me teame, siis seadusandlik raam, mis on ette pandud, on see, et sul peab olema hinnanguliselt see, et sa saad õppekava täita. Et me enam ei ütle numbreid ette, et noh, seal võib olla inimesed kõik täiend koolitusel või ennast harimas alles, aga et see peab olema hinnanguline, et sa suudad siis õppekava täita. Ja teine on siis see, et on olnud väga selline loov lähenemine riikliku õppekava raami. Et need on siis aga jah, sotsiaalmeediat jälgides on lapsevanemad eriti aktiivselt emade paha meil olnud isegi nende üksikute keeldumiste peale. Haridus- ja Teadusministeerium annab koolituslube siis, kui on reeglid paigas, et sellist sisulist hindamist peaks tegema erakooliseaduse järgi kohalik omavalitsus ja kohalik omavalitsuse tavaline vastus on kohalik omavalitsuse tavaline vastus on see, et noh, mõni on ütleb, et see on väga hea, et nad on olemas, teine ütleb, et need talle üldse ei meeldi, aga tehke, mis tahate. Et see on selline üldistav lähenemine. Nii et kõigepealt erakoolis kiites, eks see eraharidus on toonud kindlasti mitme palgelisust. Väga paljud uued algatused on tekinud ja kui me vaatame neid erakoole, keda me võib-olla kõige paremini teame, nad on olnud kindlasti need, kelle üle me võime uhked olla. Et toonud võib-olla rohkem kaasamist, hoopis uusi õpikäsitlusi, aga kinnitan teile, et kui me räägime nüüd põhihariduse, see ei ole saladuskatal tekkiv eelnus, on hetkel puhtalt selline töörühmatasand, võib-olla isegi mustante selline laiem ja ausam siis selline suurem arutelu selle ümber tekib siis, kui me oleme need eksperdid on ära kaalunud, mis on seal sellised probleemi asetused. Siis peab ütlema, et ühe probleemi asutusena tuli kohe sisse teema, et kui me põhiseaduse järgi oleme täna tõlgendanud, et põhiharidus on selgelt õppemaksu vaba, ehk siis tasuta, et kas me siis näiteks erahariduses peaksime ka ütlema mingi piiri, kus ta peaks järgima sama reeglit. Et no näiteks ütleme, et õppemaksu võib võtta, aga mille ees siis? Ja see on midagi, mida ma julgen teile täna kinnitada, vähemalt pooled erakoolid on julgelt kaasa mõtlemas.
et noh, paneme need reeglid paika, et näiteks, et kui sul ei ole võimalik ruume saada või pead sellest võtma laenu või sa oled rendipindadel, siis sa oled ebaõiglas, sa oled teises olukorras. Aga kui sul on kõik samad tingimused, nagu täna näiteks kõrval olles munitsipaalhariduses, siis lisaõppemaksu võtmine sellisel juhul, et siis me peaks tegema nii, nagu on Skandinaavias, ta võib olla ükskõik, mis omandi vormis, riik, era või munitsipaal, et selles osas ei ole vahet, sest eraharidusel on omad teatud küsimused, näiteks kuna ta on religioossed ja muud reeglistikud, aga siis, et lapsevanematele see valik oleks siis samadel alustel. Aga nüüd lühidalt öeldes erakooliseaduse, eelmine valitsus võttis vastu, kindlasti põhihariduse võtmes see teema tuleb korraks läbi vaadata, aga see ei tähenda, et me neid põhialuseid, seda stabiilset, mis me eraharidusele andsime, et julgege ja toimetage, ja seda me kindlasti muuta ja kaotada ei taha. Aitäh. Urve Tiidus, palun. Tähe, lugupeetud juhataja, lugupeetud minister. Te ütlesite arupärijate neljandale küsimusele vastates, ma meenutan, et jutt on uute õpetajate pealekasvust ja terendavast õpetajate nappusest teatud valdkondades loodus- ja reaalainetes eriti, siis te ütlesite, et see teema nõuab laiemat arutelu, kuidas loodusainete ja tehnoloogia õpetajaid kooli meelitada. Minu küsimus on selline, et millist Ameerikat loodate avastada selles valdkonnas, et kui maailmas on tegelikult need lahendused ju väga hästi teada, et see puudutab konkursi tekitamist kõrgkooli vastavatele erialadele ja selle eelduseks on siiski kogu õpetajaskonna senisest palju tõsisem palgakasv. Aitäh. Ei, loomulikult kõige lihtsam on see, et eks me vajame sinna lisaresurssi ja raha, aga teine on nüüd palju tõsisem küsimus ja seda me näeme ka ülikoolide õppejõudude puhul. Ma ei räägi nüüd lektoritest, me räägime nüüd õppejõududest. Ja kui me mäletame siin umbes 2 aastat tagasi Tartu Ülikool tõi just õigusteadustes välja, aga me võime samasuguse välja tuua ka IT-sektoris, näiteks kutsuhariduses, kus meil tehnika ja tehnoloogia meistrite teema on väga selgelt tuttav, siis siin on erinevad hinnangud IT-sektori puhul, kes on rääkinud 10 000, kes on rääkinud 30 000 võimalikust uuest töökohast ja konkureerida palgatasemelt nende võimalustega, mida IT-sektor neid töökäsi või neid vabandust ajusid IT-sektor vajab, et see oligi selle komplekset. Küsimus ei olnud Ameerika või jalgrat avastamise, vaid selles, et kuidas me suudame nii kiiresti kasvava, nii palga kui huviga konkureerida, et meil oleks piisavalt ja pean ütlema, et ei, loomulikult siin ei ole vaja midagi avastada. Esimene küsimus on see, et miks üldse meil täna on üks on need inimesed, kes on ennast täiendanud ja on juba töötavad õpetajad ja teevad suurepärast tööd. Ja teine pool võib julgelt öelda on sellised hariduse toetavad või inimesed, kes näevad missiooni, nad ei ole võib-olla täiskohaga seal õpetajad, aga osalisega on ise ettevõtjad, on ise IT-valdkonnas väga tublid ja tulevad haridusse sellepärast, et kas nende enda laste või lihtsalt missioonimõttes nad näevad, et sellest valdkonnas on vaja alustada maast madalast. Et need on võib-olla need 2 poolt, aga kui ma nüüd võin lühidalt kokku võtta see, mida eksperdid on välja pakkunud arupärimisel arutada, siis on siin terve rida, on alates teaduse populariseerimisest, erinevatest paindlikest meetoditest, erinevad noored kooli tagasi pooli, täiendkoolituse võimalustest, erinevatest moodulitest, mida pakutakse, et noh, tegelikult seda on väga palju läbi mõeldud, et kuidas ja just IT ja tehnoloogia valdkonnaga koostöös. Aga peamine surm on loomulikult see, et õpetajate palgakasv on prioriteet. Aga noh, see, mida IT-sektor oma palkadega täna teeb, et noh, väga raske on ette kujutada, et me selles tempos suudaksime järgi jõuda. Aitäh! Aitäh. Nüüd, head kolleegid, ma pean meelde tuletama, et arupärimiste puhul on igale Riigikogu liikmel võimalik esitada ühe küsimuse. Ja Mart Võrklaev, palun. Aitäh, lugupeetud eesistuja, lugupeetud minister, et endise omavalitsusjuhina on mulle õpetajate palk hästi südamelähedane teema ja olete ka ise öelnud, et tänase valitsuse jaoks ta justkui prioriteet on, aga hiljuti vastuvõetud riigieelarve seda hästi ei näita, sest et ka tänase arupärimise 5. küsimusele vastates te ütlesite, et
et kui varem on see tõus olnud seal 100 euro kandis, siis sel aastal 65. Ja tegelikult küsimuse mõte oligi see, et te ütlete, et alammäär on selline, aga vahendeid ei annata selleks vähem, et täpselt see 20% teema, mis on nüüd laugenud 17%, ja te sisulist vastut sellele ei annud, vaid ütlesite, et kohalik omavalitsus kipub õpetajate palgaraha millekski muuks kasutama. Seda oli väga valus kuulda. Ma siiralt ei taha seda uskuda omavalitsusjuhina. Kas või näide sellest, et 2020 aastal Rae vald paneb oma vahenditest 747 507 eurot õpetajate palgaks. Ehk et mu küsimus ikkagi on see, et palun täpsustaksite, kus see raha peab siis tulema, et te ütlete, et alampalk on selline, aga vahendeid tegelikult selleks ei anna. Ja üks repliik veel, et Rae vald maksab igale õpetajale 100 eurot alampalgale lisaks oma vahenditest, et ei kulutata seda raha kuskil mujal. Aitäh, et need, mida te lisaks maksate, ma loodan, et siis Rae vald ja teades, jah, alammäärad, no eks te... Hea küsija, teate, kuidas ta tuleb, et siin arvestatakse alamäär vastavalt õpetaja ameti kohale, korrutatakse siis laste arvuga vastavalt koefitsentidega ja see on nõnda nimetatud pearaha põhine, kus on muud osad ka juures, et eks ta nii laiemalt on, et mis on juurde või vähem, eks see kohalikus omavalitsus on väga varieeruv, et eks te oma ametis mäletate ka, et kui te näiteks Linnade ja Valdade Liidus neid tabaleid nägite, et see tase on üsna erinev. Seal on ka koefitsentides, mitu kooli on koolivõrgus ja kõik muud asjad, et on neid, kus vaevu suudetakse alamäärad maksta, sest ametikohtade ja õpetajate arvud ei ole üldse koos. On teised kohad, kus on muud aspektis mängimas. Muidugi hea küsija teab ka seda, et ega need numbrid ei ole ainsad, et me ei maksa alamäära plus puhvrit, vaid maksame õnneks aina enam ka tugiteenuseid. Näiteks eelmine aasta kohalikule omavalitsustele tugiteenuste eelarve tõusis 5,4% ainuüks eelmisel aastal. Ja selleks said kohalikult omavalitsust 1,8 miljonit veel lisaks sellele, mis on olnud kahel eelneval aastal. Et loomulikult ei rahulda, et tahaksime tõsta kiiremini, aga noh, muidugi on hea meel tõdeda, et noh, see Jüri Ratase valitsus on seda teinud oluliselt tempokamalt, kui kunagi Reformierakond tegi. Protsendid protsentideks alammäärad pole kunagi sellises tempos tõusnud. Aga see startiplatvorm oli muidugi madal. Et ei see 300 eurot ega nüüd ka see 65 ei ole see, millega me suudaksime öelda, et me oleme saanud selle, mida me ootasime. Et tempo peaks jätkuma ja jõuliselt. See on meie ootus. Aga nüüd, mis selles 20% puutub, siis ma jätaks ja nii nagu ma siin juba välja tõin, et siin kohalikud omavalitsused ja eksperdid hakkavad seda edasi kaaluma, sest selle ümber on väga palju olnud juttu ja kogu see rahastamine, eks ta kindlasti ka selle nende mõetud kuldseringi vallajuhina teate, et teie olete kasvavaldkond, teil on haridusvaldkonnas kogu aeg lisaraha ootus sellepärast, et lapsi tuleb juurde. Teistes kohtadest meil ei ole võimalik seda raha nii kiiresti ümber jagada, sest meil on väga kiiresti kahanevad piirkonnad ja see dilemma on pidevalt õhus, kus erinevatel omavalitsustel on väga suured erinevad surved ja täna on võetud väga pikki aastaid see hoiak, et pigem hoitakse võimalikult kodulähedast kooli, mis proportsionaalselt kuskid see raha ju mõne võrra siis lapse kohta on pingelisem ja see mõne võrra on seal, kus kasvavad piirkonnad. See on Tallinn lähedus, Tartu lähedus. Aga jah, nagu ma ütlesin, et need uued alused, kui ma sain sellest töörühma eesmärkidest aru, ongi vaadata, et need muutused on olnud üsna kiired. Nüüd tulevad uued kohalike omavaliste valimised, mitmed uued halduslepingud tulevad lauda, et kas ja kui suures ulatuses eksperdid panevad ette siis arutada teissugust rahastamislähendamist. Aitäh. Liina Sikkut, palun. Aitäh, hea juhataja, hea minister. Mina küsiksin õpitulemust välishindamise kohta. Et kogu selles arutelus tegelikult nii sina kui kuidagi on kõlama jäänud, et on vaja teha muudatusi selleks, et õpitulemuste välishindamine oleks kuidagi pikema perioodi jooksul toimuv ja põhjalikum, et ei piisa ainult põhikooli lõpueksamitest. Ma mõtlen lihtsalt oma kooliaja peale, kus riiklikud taseme tööd, et neid tegelikult tehakse ju kogu 9 aasta vältel juba. Et mingis mõttes meil on juba üle 20 aasta selline õpitulemuste regulaarne üleriigiline välishindamine toimunud.
et kuidas ta nüüd selles debatis järsku on muutunud selleks, et meil välishindamist ei ole. Aga teine küsimus oleks mul selle puhul, et ükskõik, et kuidas me selle välishindamise süsteemi üles ehitame ja kuidas me riiklike õppekavasid muudame, kõige selle aluseks tegelikult peaks ju olema see haridusstrateegia, mida alles koostatakse. Et kas ei oleks mõistlikum liikuda niimoodi, et meil on kõigepealt see strateegia olemas ja vastavalt sellele strateegilistele eesmärkidele me siis lepime kokku, kuidas muuta õppekava ja kuidas hinnata õpitulemusi. Aitäh! Aitäh! Loomulikult strateegia tegemine on ju, ma usun, et siin laiapõhjaliselt käimas, et minule teadaolevalt siin juba üks kaks aastat ju väga kõrgel tasemel ja väga head eksperdid on seal on seda arutanud ja nüüd püütakse siis nendest erinevatest mõtetest kokku saada aina kompaktsemad dokumendid, et seal on olnud erinevad lugupeetud inimesed, siin töörühma juhid olid Eamets ja Lauristin ja Sutrop, aga et noh, et need loomulikult kaasasid, aga siis on olnud siin terve rida kaasamisüritusi ümarlaudu, kus on teinud omakorda ettepanekuid. Minule teadaolevalt siis nüüd püütakse sealt siis kokku panna natuke, no jah, ütleme, ootuses strateegiabüroolt on nad kirjutada siis selliseks ühtlasemaks ja efektiivsemaks. Et võib-olla lehemahtu natuke rohkem kokku hoida ja panna nad sõnastada pigem eesmärkidena, rohkem, vähem detailides, aga võiks vaatame, elame, näeme. Nüüd välishindamise loomulikult me ei räägi sellest, et me alustame nullist. Et ma olen väga kaugel sellest, ma arvan, et me see järjepidevus ongi meid täpselt nii kaugele toonud, et me olemegi maailma parimad, sest me oleme tugineme hästi jõuliselt oma traditsioonidel ja laome kogu aeg fundamenti. Vaatame küll läbi, mõni kivi läheb aina kõvemaks ja materjal läheb tublimaks ja tulevad uued tehnoloogiad ja uued meetodid, aga see fundament on ikkagi see, mille peal, et loomulikult ka näiteks need samad tasemetööd, mida ju on aastaid tehtud. Need suunavad teatud õpikäsitsel. Siin ka siin on olnud need debatid, et kui palju siis test mõjutab näiteks seda, mida õpetatakse. Kuidas riik mingid asju tähelepanu pöörab selle järgi ja koolitused toimuvad selle järgi on õpetajad ümber mõtestamas. Et minust väga vahva kokkuvõtte tegi matemaatika emeriit professor, kes kohe paar päeva peale PISA-t siis Tallinna Ülikoolis esimesel sel PISA kokkuvõtetel tõi siis näiteid, kuidas 2000. Algusest peale tagasi sidestatult läbi erinevate tööde asjade siis riik ise juba, vaadates ka rahvusvahelisi trende, enne kui siis need PISA need tulemused hakkasid olema, juba pandi eriline rõhk õpetaja täiendkoolituses matemaatikas sellele, et aina enam ja enam tutvustati ülikoolide kaudu ei Tartus kui Tallinnas seda, et matemaatika ongi eksimine, ongi see, et pusitakse, nagu ta ise ütles, puterdatakse ja pusitakse ja siis jõutakse mingi tulemuseni ja tulemused võivad olla vaidluse all, et ei olnud sest ühte tõde. Ja teine pool siis oli see, et ka õpetajatele tehti selgeks, et noh, ongi praktiline, et sa peadki selle matemaatika keele suutma panna praktikasse ja seletada läbi reaalse elu. Ja et see võttis aega tema hinnangul aastaid, aga õpetajad tulid sellega kaasa ja meie edulugu ongi see, et kui vaadata seda PISA lähenemist erinevates teistes riikides, on see, et seda aha-efekti pole matemaatika õpetajate jõudnud, aga see oli tema tõlgendus. Väga huvitav oli jälgida, nii et kindlasti me tugineme nendele kogemustele, mis me oleme saanud ennem. On ta siis riiklikust hindamisest, on ta õpetajad, juba käivad väga palju täiendkoolitsel ise suhtlevad, meil on selles mõttes õpetajad väga aktiivsed, et missuguseid momente nad ise toovad kriitiliselt välja, mida peaks arendama ja kuidas. Aga see, et selline ühtlustatud riiklike testide süsteem, ma endiselt ei meeldi sõna test, aga midagi paremat ei ole mulle siiani välja pakutud, on uutel alustel ja uue lähenemisega. Et sellega on ka need samad üsna kriitilised ainelised siit ju nõus, et tulebki hoopis teistmoodi, see tagasi sidestus on väga hea, ja ta peaks olema kõikides ainevaldkondades, mitte ainult nendes üksikutes, kus täna on eks eesti keel, matemaatika ja loodusõpetus, aga ta peaks olema siis laiem, tuua siis füüsikat, keemiat, neid valdkondi, mis täna on jäänud pigem siis väga üksiku segmendi lõpueksamite tasandil. Aitäh! Maris Lauri, palun! Aitäh! Proua minister,
Kindlasti on üks probleem selles, et me ei saa väga lihtsalt endale õpetajaid koolides, eriti noortel on väga keeruline tulla. Õnneks on olemad erinevaid programme ja ühinguid, mis selle nimel teevad, tegelevad. Ma püüdsin leida selle aasta, nüüd tähendab uue aasta eelarvest sellist rida, kus oleks kirjutatud, kui palju haridusministeerium eraldab raha alustavat õpetajat toetavale koolile. Oskate teie öelda? Aitäh. Oskan öelda, et minule kindlalt teadolevalt eelmisel nädalal esimest korda üldhariduse osakond kõige laiemas mõttes arutus läbi, millised saavad olema järgmise aasta sotsiaalsete partnerite lepingud. Et esimene vastus on see, et sellist kindlat summat, see süsteem on, noh, tõenäoliselt küsija teab, on see, et Haridus- ja Teadusministeerium on üldhariduse programmi all teatud vahendid ja nüüd, kuidas ta sotsiaalsete partnerite vahel jaguneb, see on paljus üldhariduse ekspertide ja siis loomulikult rahaosakonna omavahelised arutelud. Eelmine nädal oli esimene selle teemaline kohtumine, nii et ma kindlasti ei oska teile tänasta veel öelda, milline saab see summa olema ja millised võimalused on. Minule teadavalt partnerite lepingud varieeruvad 20 000 mitmesaja tuhandeni. Milline saab olema see proportsioon, ma täna ei oska teile öelda. Aitäh, lugupeetud minister. Rohkem teile küsimusi ei ole. Nüüd avame läbirääkimised ja kõigepealt on võimalus tulla siis arupärijate esindajal. Katri Raik, palun! Hea eesistöö, hea minister, head kolleegid, aitäh vastuste eest. Meie haridus- ja teadusminister Mailis Reps on kogenud minister ja vastused olid igati sobivad ja sujuvad. Ma ei tahaks siin jõulueelsel ajal hakata kuidagi ministrit kritiseerima, vaid käiksin välja sotsiaaldemokraatide mõtted, mis oleksid need põhiteemad meie hariduses, mis viiksid meid edasi. Me peame ju ütlema, et me oleme üldiselt Eesti haridusega väga rahul, oma õpilaste, oma õpetajatega, oma teadlaste, oma ülikoolidega. Ainult me tahaksime veel natuke rohkem olla rahul hariduse üldise juhtimisega. Ja kolm teemat, mis on äärmiselt olulised. Esimene teema, ja õigupoolest peaks käinud seda ütlema, on õpetaja, õpetaja, õpetaja. Kui meil iga neljas füüsikõpetaja on üle 60 aasta vana, iga neljas loodusainet õpetaja on üle 60 aasta vana, siis kriis on väga lähedal. Ja ilmtingimata tuleb neid meetmed, mida minister loetles väga järjekindlalt rakendada, korraldada ümber õpet sellistele meiesugustele, kes me siin saalis istume, kes vajadusel, kellel on kõrgharidus, kes saaksid vajadusel ka minna kooli või enda õppeainet õpetama ja võimalik, et siis oma järgmise elu väljakutsena täiskohaga kooli tööle, miks mitte peale teatud ümber õpet. Ja õpetaja palka ei tohi kunagi unarusse jätta. Teine, meie ülikoolid vajavad tuge. See napp, mis praegu juurde saadi, siin kahjuks ülikoolid ütlevad, et kuidagi rohkem ministrit ei saanud küsitud või ei jõudnud küsida ja see napp, mis juurde saadi praegu õppejõude palgaks kinnitavad ülikoolid, tõstab palka 2%. See ei kuidagi moodi ei anna ilmselt rahakotis tunda. Selles olukorras, kus meil on täna juba doktorante 40% väljaspool Eestit, peame me olema oma teaduse ja kõrgharidus on oma vahel väga seotud järelkasvu pärast väga-väga mures. Sellepärast on ülikoolide rahastuse märkimisväärne tõstmine, olgu see siis või laenuraha arvelt, äärmiselt oluline. Ma tean, et eelarve tasakaalu suhtes oleme Eestis väga konservatiivsed, aga see on meie järgmiste aastate suur väljakutse. Ja kolmandaks, millele ma tahan tähelepanu juhtida, on toetav koolikeskkond. Tugevajavad õpilased, erivajadustega õpilased koolis, kõik õpilased koolis, tugevajavad õpetajad, sest kui rääkida päris õpetajatega, siis õpetaja ei kurda mitte palga üle, vaid selle üle, kuidas ta ennast koolis igapäevaselt tunneb. Ja täna on selgunud, et tuge vajab ka koolijuht. Nii et toetav koolikeskkond, see igatpidi selle nimel koos töötamine on meie kolmas väljakutse.
Aga lõpetuseks siiski aitäh meie ülitublidele õpetajatele, aitäh kõigile haridusvaldkonnas, aitäh ka muidugi ministrile, jõudu algavaks aastaks ja ilusaid jõule kõigile, kes haridusega seotud ja haridusele kaasa tunnevad. Aitäh! Aitäh! Rohkem kõnesoovi ei ole. Lõpetan läbirääkimised ja koos sellega ka selle arupärimise käsitlemise. Läheme järgmise arupärimise juurde. Riigikogu liikmete Maris Lauri, Liina Kersna, Signe Riisalo, Kaja Kallase, Erki Keldo, Toomas Kivimägi, Aivar Sõerdi, Hele Everausi, Andres Suti, Urmas Kruuse, Vilja Toomasti, Mart Võrklaev, Annel Jakermanni, Andrus Seeme, Ants Laaneotsa, Jüri Jaansoni, Joko Alenderi, Taavi Rõivase ja Heidi Purga 6. novembril esitatud arupärimine eestikeelsetes koolides õppivate mitte eesti koduse keelega laste ebavõrdse kohtlemise kohta. Number 9. Ja paluks arupärijate esindaja siia kõnetooli, Maris Lauri, palun. Tää. Head kolleegid, selle arupärimise esitamise põhjus on väga lihtne. Ida-Virumaal, aga me teame tegelikult, et väga paljudes teisteski Eesti piirkondades, kus mitte eestlasi on pisut rohkem ja tihedamalt elab, näiteks Valgas, aga ka Tartus ja mujalgi, on juhtunud see, et Eesti koolides tuleb neid järjest rohkem õppima. Kuna nende kokkupuuted eesti keelega on olnud napid, kodus on olnud kodune keel, vene keel tavaliselt, aga on ka muid keeli, on mustlaskeelt, rooma keelt, on saksa keelt ja muid keeli. Lasteaias on tihti peale käidud venekeelses lasteaias, siis nende eesti keele oskus ei ole piisav, et tulla toime eesti keeles õppimisega. Probleem tuleb ka sellest, et mis on eriti teravalt tuntav Ida-Virumaal, et põhikoolides on eesti keele õpetamise tase just venekeelsetes koolides olnud väga kehv. Tihti peale ei saa koolilõpetajad peale seda hakkama ei gümnaasiumis ega ka väga hästi kutsekoolis. Ja neid probleeme on väga suured ja keerulised. Siin võib rääkida lõpmatuseni anekdootlikke lugusid. Ilmselt on põhjuseks, miks hakatud rohkem just nimelt viimastel aastatel, kui vaadata statistikat, vanema lapsi eestikeelsetesse koolidesse ka see, et vanemateks on saanud need noored või need inimesed, kes on kasvanud vabas Eestis. Ehk nad on või tajuvad, et nende kooliharidus ei olnud võib-olla nii hea, mis oleks taganud nendele edasi mineku. Jah, eestikeelses koolis saab väga hea eesti keelesuhu ja kindlasti ka parema hariduse, mida näitab ka see, et PISA testi tulemustes kahjuks vene koolide tulemus jääb eesti koolide omast umbes õppeaasta jagu tahab poole nõrgemaks. Kui me vaatame seda muudatust, mis on toimunud, siis 8 aasta jooksul, aastast 2010 kuni 18 on nii mitmeski Ida-Viruma koolis eestikeelsete, ehk puhtalt nii, kus on nii mõlemad vanemad eestikeelsed, osakaal langenud väga märkimisväärselt. Ja näiteks jõudnud Illuka koolis 67%, Kohtla-Järve koolis alla 64%, Järve koolis, Ahtme koolis 66,7% ja nii edasi. Et ma ei nimeta siin Sillamäe kooli või Narva kooli, kus see tase on tavaliselt olnudki madalam. See on nüüd need eestikeelsed lapsed, kes mõlemad vanemad on eestlased. Aga on veel lapsed, kellel üks vanematest on eestlane, teine venelane ja nendegi keeleoskus on tihti peale poolik.
See poolik eestikeelsus tähendab seda, et need lapsed vajavad eesti keeles koolis õppides täiendavat õpet, eesti keele õpet. Seda ei ole spetsiaalselt rahastatud, küll pean ütlema, et enne praeguse haridusministri ametisse astumist eri projektidega, näiteks kõige suuremas probleemis olevas olukorras Järve koolile küll eraldati lisatuge. Praegusel hetkel jagab valitsus tuge üksnes nendele lastele, kes õpivad vene koolides, aga mitte nendele, kes õpivad eestikeelsetes koolides, ehk kus on kõige kiirem ja parem tulemusi andev keeleõppe. Miks seda nii ei tehta ja mida on plaanis teha, see oligi selle arupärimise eesmärk. Ehk, et mida plaanitakse teha, et seda probleemi lahendada, mis on süsteemsed toetmusprogrammide väljatöötamise seis ja milline on rahaline tugi. See, et asi on tõsine, osutab Virumaa haridusseltsi pöördumine, aga ka Kohtla-Järve järvekooli pöördumine, millele kahjuks sisulist vastust ei ole tulnud. Aitäh! Aitäh! Palun siia siis vastama arupärimisele haridus- ja teadusminister Mailis Reps. Palun! Suur tänu, lugupeetud Riigikogu esimees! Head Riigikogu liikmed! Maris Lauri tõi välja siin juba mitmeid küsimusi, mis võib öelda, et olen südamest ühel nõul. Eks meil mitmed programmid, mis me oleme siin aastate jooksul välja töötanud, võtsid ühe lähenemisega, aga ja see on see, et pigem üleminekuga tegelesid venekeelsed koolid, aga no, kui numbreid vaadata, siis küsimus loomulikult ei ole ainult Ida-Virumaal, et siin see pilt on laiem. On tõesti nii, et suurem ja suurem ootus täna venekeelsetest lapsevanematel on see, et nad soovivad pigem siis leida neid lahendusi, kus tagatakse neile väga hea eesti keele oskus ja üks võimalustest on minna päris siis eestikeelsesse süsteemi. Et eks kindlasti hea küsija teab, et näiteks Lasnamäel on juba mõned eestikeelsed koolid, kus enam kui pool esimeste klasside õpilastest ei räägi kodus eesti keeles. Et eks oma väljakutseid nõuab. Nüüd head eksperdid on aidanud ette valmistada teile vastused ja pean ütlema, et päris huvitav oli neid analüüse jälgida. Et kõigepealt, nii nagu te väga õigesti välja toote, ongi loomulik, et seal, kus õpivad erineva kodukeelega lapsed, on õpetajal vaja uusi ja aina muutuvaid pädevusi, nii õpilise keelelise arenguga arvestamine ja selle toetamine, aga loomulikult ka ainealane aspekt peab olema seal õppetöös eesmärgistatud ja keeleliste sihtidega pidevalt koos läbi analüüsitud ning peab olema ka toetav klassiruum, et ka näiteks arendatakse aina uusi õppe abimaterjale, mida saab õpilastele toeks klassiseintele panna, kuidas õppetöö korraldus klassis toimub, millised õppematerjalid saavad olema valitud, kuidas neid kohandatakse vastavalt õppija vajadustest, ka individualiseeritakse, kuidas õppija arengut tagasi sidestatakse. Nüüd sihtasutusel Innove on mitmekeelse hariduse keelekümblusmetoodika keskus, mis pakub õpetajatele ja koolimeeskondadele erinevaid koolitusi ja nõustamisi. Eesti õppekeelega koolide õpetajate huvi täiendkoolituse vastu on oluliselt kasvanud. Näiteks aastal 2019 oli lõimitud aine keeleõppe koolitusel osanenud õpetajatest kolmandik juba Eesti õppekeelega koolidest. Koolitusele osales kokku 309 õpetajat. Nüüd lisaks sellele on juba sellel aastal 3 Eesti õppekeelega kooli ise tellinud keskuselt kooli koha peale koolituse
Ja sellele veelgi lisaks on osalenud ka üleriigilistel koolitustel hinnanguliselt 40 eesti õppekeelega koolide õpetajat. Samuti pakub keskus õpetajatele, kes töötavad eestikeelses õppes, muu kodukeelega õpilastega eraldi nõustamist ja õppevaraalaseid konsultatsioone. Nõustamist on võimalik saada seoses näiteks koolitusjärgse tegevusega. Õpetaja reflekteerib omandatud teadmiste rakendumist praktikas. Nõustaja tuleb, vaatleb õpetaja tunde vastavalt vastastikusele kokkuleppele ja järgneb sellele ka tagasi side nõustamise laadis. Õpetaja saab ka siis reflekteerida oma tööd, seada uusi eesmärke ja koos tööalane areng läbi vaadata. Siis on võimalik selles nõustamiskeskusest saada ka nõustaja vajaduse põhiselt. Näiteks nõustamise fookus seatakse vastavalt iga õpetaja vajadustest ja edasine tegevus kavandatakse ka just sellest lähtuvalt sellele eelnev ja järgnev protsess. Käesoleval aastal, ehk siis 2019, oli nõustamise koolituse eelarve just sellise spetsiifilisele valdkonnale 165 000 eurot. Sihtasutuses on ka olemas, Innoves on ka Rajaleidja. Rajaleidja keskus pakub tuge ja õppetööalas seal hulgaske keelelist nõustamist lapsevanematele. Rajaleidja keskusesse saavad lapsevanemad pöörduda ja sulgudes on ära ka märgitud, on ka pöördunud. Kui kooli näiteks esmatasandi spetsialistid on lapsega juba tegelenud, kuid vajatakse edasisi nõuandeid, näiteks hariduskorraldisteks muudatusteks, aga vahel vajatakse ka lihtsalt erapooletud hinnangut. Lähtudes õppenõustamise tulemustest saab lapsevanem soovitused, kuidas lapse arengut toimetulekut toetada, kas ja millised tugiteenused laps vajab. Ja selleks on kooli pere koostöö väga oluline, aga vahel on jah vaja siis kolmanda osapoole kaasatust. Nüüd teises küsimuses oli küsimus toetusprogrammidele. Ja võiks siis nii kokku võtta, et selleks, et tõsta õpetajate valmidust ja pädevust töötada mitte eesti koduse keelega lastega, on oluline siis süstemaatiliselt ja järjepidevalt pakkuda vajaliku tuge koolidele õpetajatele. Ja oluline on ka see, et koolid oleksid teadlikud erinevatest võimalustest, näiteks see samast üleriigilistest täiendkoolitusest, aga ka piirkondlikest koolitustest. Samuti on oluline vastastikune praktikate jagamine või tavaliselt siis pigem parimate praktikate jagamine. Sel aastal on viidud läbi sellised piirkondlikud koolitused Tallinnas, Narvas, Jõhvis, Tartus, Pärnus ja selliseid arutelusid seal siis parimate praktikate teemadel jagatud. Õpetajate koolimeeskondade nõustamine vastavalt nende vajadustele, et nad oskaksid ka eriti ka sealjuures siis lapsevanemat nõustada. Samuti on siis Haridus- ja Teadusministeeriumi eksperdid välja toonud, et ka edasi soovitakse arendada ja uuendada ja ning ka täiendada koolitusõppekava, sest veelgi enam pöörata just tähelepanu eesti õppekeelega koolide õpetajate ootustele ja vajadustele ning kuidas võib-olla sellesse valdkonda rohkem veel kõrgkoolide spetsialiste kaasata. Kolmandaks nüüd rahaline teema. Pean ütlema, et tänu teie arupärimisele oli meil Haridus- ja Teadusministeeriumis päris elav arutelu koos sihtasutustega, kuidas see süsteem täna toimib ja nii nagu hea küsija juba ütles, tõesti võib-olla osapooled mõnedele ka üllatuseks tuli välja, et riik tõesti toetab keelekümblusklasse, õpet täiendavalt 185 euroga õpilase kohta. Kui keelekümblusklass on siis avatud kas siis eestikeelses või venekeelses õppega keelega koolis, aga kui ta on siis vastavad keelekümblusmeetoditele ja nii nagu küsija kindlasti teab, keelekümblusklass moodustatakse eestikeelest erineva kodukeelega õpilastest ja selles klassis õpetatakse vähemalt 40% riiklikus õppekavas ette nähtud mahust eesti keeles, aga keelekümblusmeetodika toetub teissugusele metoodikale ja mitte kõik koolid ei soovi seda selliselt laiendada. Oluline on siis ka märkida, et lisaks on siis uus sisserändajad, nende toetuse määr on 400 eurot ja siin on siis vastavalt kokku keelekümblusmeetoditele on aasta 2020
toetused 1,3 miljoni ulatuses ja uussisserändajate toetus 134 000 eurot. Ning vastuseks teie küsimusele on siis võimalik mul ekspertide poolt öelda nii, et kavas on tõesti läbi vaadata keeleõppe toetuse süsteem tervikuna, sest on arutuse all olnud ka tõsiselt see, millised on riigi võimalused pakkuda näiteks mitte Eesti koduse keelega lapse õpetatavad koolides parimal jätkusuutlikul moel. Ja kuna tõesti mitte Eesti koduse keelega laste arv eestikeelsetes koolides üha kasvab, aga siin ei ole küsimus kindlasti mitte ainult venekeelsest taustast, vaid väga erinevast taustast, siis kahtlemata lisaks nendele juba mainitud koolitustele ja õpetajate nõustamisele oleks vaja veidi laiemalt analüüsida muude tarviliste meetodite valik. Aitäh! Aitäh! Lähme küsimuste juurde. Liina Kersna, palun! Suur tänu, hea eesistuja, austatud minister. Täna küsisin Valga põhikoolist ja sain sellise vastuse, et neil on keskmiselt koolis klassis 23% õpilastest, kas muukeelsed või kakskeelsed, klassikomplektist 23%. Ja see trend pidevalt kasvab. Ja nagu ta ise väga hästi ütles, ma kordan selle üle, et see oleks hästi selge, et riik toetab praegu venekeelsetes koolides keelekümblusklasse eraldi rahaga ja uus sisserändajate õppimist eraldi rahaga. Aga meie oma kodanikest venekeelsed lapsed, kes lähevad eestikeelsesse kooli, ei saa lisatoetust, et nad saaksid kiiremini eestikeelses koolis hakkama. Ma siiski ootaks veidi täpsemalt, et millised on teie plaanid, et need koolid, kes täna ja need õpetajad, kes täna on klasside ees, saaksid paremini hakkama. Aitäh! Ja küsija üks täpsustus, et keelekümbluskeskus, mis on olnud siis rahastamisallikaseks, ta on ju eraldi, nagu me teame, tuli Kanadas, sellel on väga suuri toetajaid, on ka väga palju debatte sel teemal olnud. Keelekümblus saab toetust ka siis, kui ta on eestikeelses koolis ja meil on ka kaks eestikeelset kooli, kes keelekümblus metoodikale vastavalt teevad. Aga miks ma seda rõhutan, on see, et seal ei ole venekeelne või eestikeelne, vaid see on just selle meetodi küsimus. Ja vastab jah, selles mõttes tõele, et võib-olla meile küsijad võib-olla teadsid vastajatele, kohati natuke üllatavalt muude meetodite alusel keeleõpet eraldi rahaga ei toetata. On küll laiemalt selliseid toetusmeetmeid, nii nagu ma siin ette lugesin, ja mitmeid koolitusi ja tunnustusi, aga nii on. Eks me teame neid koole, noh, te tõite Valga ette, noh, ma siin mainisin kahte Lasnamäe kooli, kus ühes on tõesti ületanud 50%. Ja on ka mitmeid koole, mis on ajalooliselt olnud eraldi piirkonnade koolid ja neid on kümneid tänaseks, kus on läinud siis erineva õppekeelega koolid kokku ja töötavad täna põhiosas siis eesti keeles, aga see on koha ja seal võib olla protsent väga erinev klassides, mitte enam üks neljale, vaid on ka üks piirkond, kus pandi kool kokku ja hiljem pigem venekeelsed õpilased olid enamuses, aga kool töötab endiselt eesti keeles. Nüüd jah, lisarahastus sellisel kujul välja arvatud see, mis pearahana tuleb, nende aastate jooksul ei ole eraldatud. Aitäh! Maris Lauri, palun! Aitäh! Teie vastusest päris hästi sai aru, et te vist ei jaga selle probleemi suuremat olemust, et need koolitused on, jah, aitavad neid õpetajaid, kes on alles sattunud sellesse olukorda või kui neid õpilasi on klassis vähe, alla 10%, isegi alla 5% kui on. Kui neid on rohkem, siin olgu neid 20, 15, 30, 40, 50, 60, on ka klasse, kus on kõik lapsed Eesti koolis, mitte Eesti peredest, siis nendele need meetodid enam ei aita. Seal on vaja väiksemaid rühmasid, seal on vaja individuaalset lähenemist. See kõik eeldab rahalist tuge. Mis tuge on sealt oodata ja millist, see sisaldab ka rahalist tuge kindlasti. Aga kas te mõtlete selle peale? Mul oli arupärimises konkreetselt öeldud, et palun mitte rääkida uksisse rändajaist ja keelekümblusest, et
tavaline keeleõpe täiendust? Mida te mõtlete teha? Aitäh! Aitäh! Et eks me selle keelekümbluse koha pealt peame minema siis ajalukku, et tol hetkel, kui need meetodite arutelud oli, siis üks meetod sai väga laia sellise toetuse, teised aspektid jäid veidi kõrvale, et kuidas täna see olukord on, et olen väga tänulik arupärimisele loomulikult, eks selle nurga alt võib-olla ongi liiga vähe vaadatud, et kogu aeg kõik räägivad sellest, kuidas me räägime üleminekust ja aina enam peame ju üheskoos tunnistama, et see on ju väga vahva, et venekeelne elanikkond usaldab Eesti haridussüsteemi ja teeb need otsused. Eriti olukorras, kus ongi selle koolil väga suur väljakutse, sest nii nagu ma ütlesin, ega see ei ole küsimus ainult Valgas või Ida-Virumas, et see on väga, väga laialt ja neid piirkondi, kus on ammu enam keegi ei mäletagi, kunagi on olnud venekeelne kool, venekeelne kogukond on arvestatava suurusega, aga kõik käivad siis selles õppekeelega koolis, kus töötab peamiselt eesti keel. Et eks need koolid on parimad praktikad omaval jaganud, selgitanud, kuidas toetada, ise teinud suuremal määral väikseid rühmasid, toetanud, loonud individuaalseid õppekavast ega meetodid, mida kasutatakse koolis, on ju hea küsija teab üsna sarnased sellele, mis muu õpiraskuse puhul rakendatakse. Et see keele toetus on seal vaid üks osa, aga loomulikult, miks ma teile ette lugesin, need koolitused on see, et see on see, millega Innove on tegelenud ja kus Innove näeb ja miks nad selle rajaleide välja tõid, on see, et kui keeles tulenevalt tekib väga suur õpiraskus, eriti kui on eri arvamused lapse õpiraskuse puhul, kas seal on tegemist siis erivajadusega või see on keeles tulenevalt, siis rajaleid ja nõustamine on olnud seal märkimisväärselt oluline. Ja need on nagu kaks aspekti. Kas seal sel puhul on vaja lisarahastust? Noh, ma arvan, et me kõik teame näiteks Lilleküla kooli. Ta on aastaid, kindlasti on ka teiega kohtunud, aastaid on pööranud sellele tähelepanu, et tal on väga laia erineva kodukeele kasutusega kool. Ja ta on üks selline kõige avatum olnud. Ta on saanud sellega väga palju tunnustusi. Et näiteks Eestisse tagasi pöörduvad Eesti perekonnad, kus räägitakse kodus väga erinevaid keeli, tihti isegi kolme keelt. Need lastel on väga raske Eesti haridussüsteemis igas koolis hakkama saada, aga on mõned koolid, kes on erilise sammu astunud. Üks näiteks on näiteks Lilleküla. Et need koolid on mitu kordat pööranud, et kui selle nimi ei ole erivajadusega lapse koefitsient, et võiks olla mingi muu lisarahastus, aga siiamaani on öeldud, et haridussüsteem on kompleksne ja sellised keele taustal inimese erisus, et see on üks õpiraskustest, mida tuleb vaadata ühtse süsteemina. Nii et ma arvan, et see debatt on ülioluline. Kindlasti võiksime selle lahti võtta, sest seda on koolid eraldi välja toonud, aga täna jah, sellist lisakoefitsenti selle eest ei ole ette nähtud. Aitäh! Joko Alender, palun! Aitäh, hea koosoleku juhataja, austatud minister! Mainisite ise ka, et paljud venekeelsed pered tõesti eelistavad eestikeelset kooli ja mulle tundus, et peate seda ikkagi ka positiivseks, aga siiski andsite märku, et ka ei teadnud, et neid lapsi ei toetata ja ma arvan, olen nõus sellega, et ma arvan, et see on tõusev trend, see on väga hea trend, vaatamata sellele, et me ei ole suutnud poliitiliselt just kui välja öelda, et me riigina ka kaasa aitame ja ma arvan, et see sama asi, et me ei ole seda suutnud välja öelda, on meid viinud ka siia olukorda, kus täna ma ei kuule tegelikult vastajalt neid ideid, mis siis seda trendi aitaks viia sinna, kus meie haridussüsteem pakub võrdseid võimalusi kõigile lastele, et mis siis ikkagi need konkreetsed ideed ministri arvates on, mis siis selle kasvava seltskonna jaoks oleksid see tugi riigi poolt, et nad saaksid seal ühtsuskoolis hakkama? Aitäh! Oi, vastupidi! Ma olen väga tugevalt toetan ja ma usun, et me kõik siin meie väga tugevat ühtset koolisüsteemi. Mida ma püüdsin selgitada, ma võib-olla siis ütlen uuesti. Väga selgelt nende aastate jooksul on võetud lähenemine, et Eesti haridussüsteem, selline nagu ta on siin eesti keelsena, on see põhialus. Jah, põhikooli gümnaasiumi seadus lubab kohalikul omavalitsuselt teha oma siis otsused ja nii on ka põhikooli gümnaasiumi seadus seda senini lubanud. Aga see trend, et kohaliku omavalitsuse koolis, erakoolis, riigikoolis õpivad õpilased väga erineva keele ja kultuuri taustaga, see on ju, noh, see on selgelt aru saadud. Nii see Eestis on.
lihtsalt keel kui kodukeel ei ole täna loetud erivajaduseks. Ja põhimõtteliselt on see hoiak võetud. Ja arupärimisele ettevalmistades meil oli Haridus- ja Teadusministeeriumis ja Innove eksperite korduvalt see arutelu, et kas ta peaks olema ja mis juhul ta peaks olema. Ja vähemalt seni on jäänud peale see arvamus, et kodune keel ei ole see alus, mille järgi öelda, et sel lapsel on õpiraskus. See võib olla üks ajend, miks ta on õpiraskus, aga ei pruugi. Ja väga selgelt on võetud hoiak, et see nii ei ole. Nüüd küsimus, kas kui keelekümblusele ühel hetkel olid need lisakoefitsendid ja nad on ajaluselt nii jäänud, et kas sarnane koefitsendisüsteem peaks olema, siis on küsimus, mille alusel. Sest kas ta on õpilase põhiselt kõrgem koefitsendiga või on ta siis klassi põhiselt, kui palju, mis osakaal selles klassis peab siis olema muu koduse keelega, kui kohanenud nad peavad olema. Et see on nii põhimõtteline, et mida ma võin julgelt öelda, mis hetkel on keelekümblusel, on oma metoodika ja see on klassipõhine. Aga see signaal, mida koolidest aina rohkem tuleb, on see, et need lapsed hajuvad mööda klasse. Ja koolid kui sellised vajavad tugimeetod. Kui me võtame ka näiteks see sama Ida-Virumaa pöördumise, siis nad ütlesid, et nad tahavad koolile saada lisavahendeid. Nad ei taha mitte klassipõhis kõrgemat koefitsente, vaid tahavad seda, et teha väiksemad rühmasid, läheneda lastele individuaalsemat. Ja siis me räägime üldisest süsteemist kui rahastamisest. See on väga suur vahe, kas me teeme kodukeele järgi mingi kõrgema koefitsendi või räägime sellest, et hariduse, ütleme, teatud meetoditele anname lisavahendid selleks, et sa saaksid teha koolipõhiselt teatud meetodeid. See on nii põhimõtteline vahe ja teile ka selgituseks, me tegime ka selle arvutuskäigu ära, sest poliitiline debatt enne valimisi oli väga elav selle ümber, et kui võtta tänased lapsed, ja võtta nii palju, kui meil andmestik on ehise põhiselt erineva kodukeelega ja öelda, et me ei diskrimineeri siin ja ütleme, et see on erinev, noh, ma ei taha öelda eri vajadus, aga ütleme siis nii, et eri tuge vajab, see on ka eraldi termin, see ei ole hea. See on ka termin. Natukene lisatähelepanu vajab. Et siis on see umbes 32 miljonit. Aga see tähendab see, et iga tänane laps, ükskõik misuguse keele tasemega kuskil siis vajaks. Aga selle peale ütlevad koolid, et nii lihtsalt ei saa võtta, sest kodukeel võib olla teine, aga see lapse ütleme siis õppevõimekus, tema õpitulemused kuidagi ei anna seda signaali. Nii et ma usun, et see küsimus, kuidas ja milliseid lahendusi me siin välja pakume, see vajab eraldi tähelepanu. Aga jah, kinnitan teile, mind pani ka imestama, et me oleme enam kui 20 aastat oma haridussüsteemis liikunud teatud protsessides ja see ainuke metoodika, mida me siis keeleõppes eraldi toetame, on keelekümblus, aga noh, nii ta ajaloos kujunes. Aitäh. Anneli Akkermann, palun. Suur tänu, lugupeetud juhataja, hea ettekandja. Ma kuulasin teie ettekannet ja siin põhiline sõna, mida te kasutate, ma ei hakkanud lugema, kui palju kordi, kindlasti paarkend 30 korda on sõna nõustama, et kui teise õppekeelega laps tuleb kooli, et siis vajavad kõik nõustamist, küll õpetajad ja lapsed ja lapsevanemad, aga kes iganes on ühe võõrkeele ära õppinud, see teab, et keel vajab ikkagi õppimist. Ja küsimus, ma arvan, ongi selles, et kui need lapsevanemad, kes on nii suured Eesti patrioodid, et panevad oma lapsed Eesti kooli ja me ei leia raha, et neid lapsi õpetada eesti keeles õppima, siis ütleme nõustamisest, kõikide nõustamisest nagu on piinlik kuulda. Lastele on vaja õpetajaid ja õppimist ja saabki keel selgeks. Aitäh, et nüüd ma pean küll mõned faktid siia juurde tooma. Et kõigepealt, kui me vaatame meie enda juba siin täna kiidetud, on nad siis tasemetööd või on nad üleriiklikud testid või nad on siis näiteks ka see just kokku pandud PISA-tulemused, siis seal on eraldi välja toodud need lapsed, kes täna kodus räägivad teist keelt, aga õpivad eesti keeles. Ja siis loomulikult need lapsed, kes siis on õpivad teist keelt, räägivad teist keelt ja on venekeelses koolis või siis on räägivad kodus teist keelt ja käivad venekeelses koolis. Et need tuuakse eraldi välja, sest ka neid lapsi on arvestatav hulk, kes käivad küll venekeelses koolis, aga räägivad muud keelt kodus. Nüüd nende õpitulemustes
need lapsed, kes käivad täna eestikeelsetes koolides, aga kodus räägivad teist keelt, arvestatavat vahet ei ole. Et julgen teile kinnitada, et meie õpetajad teevad suurepärast tööd, nad õpetavad nii ainet kui siis keele selgeks. Ja see süsteem paljus toetub ka täna sellele, et väga paljudes lasteaedades tehakse see töö ära ja see kooli valmidus õppida eesti keeles on juba lastel olemas. Olles siis erinevate meetodite, näiteks keelekümbluse lasteaedas, varases keelekümbluses on nad eestikeelne lasteaed või on siis väga hea eesti keele taustaga lapsed tulnud sisenenud haridussüsteemi. Nii et kõigepealt keele õppest rääkida üldjuhul esimese klassi sine, et on väga-väga üksikud näited. Miks selle nõustamisele on rõhuasetus pandud siin on see, et tekivad muud, väga paljud muud asjad, mida õpetajad tihti ei märka. Nüüd see, mida arupärijad, ma usun, et ka paljus mõistid, on siis see Ida-Virumaa pöördumine, aga noh, ta ei ole üksik juhtum, selliseid sarnaseid pöördumisi on teisi ja seal ei ole küsimus mitte keele õppes, vaid selles, et kuidas läheneda laste erinevale, ütleme siis õppioskusele või kuidas läheneda nende individuaalsusele suuresti. Ja siiani on olnud väga selge seisukoht, et erinevatel õppiraskustel, on nad siis keelest või millestki muust tulenevalt, et nendele tuleb läheneda suhteliselt sarnaselt, vastavad sellele, missugust tuge on ta siis nõustamise nimel, tuge nimel, et millist ta seal vajab. Et kas ta tähendab väiksemat rühma, individuaalsemat lähenemist, et mis on see ajend, et see on teine asja. Aga jah, veel kord, et eks me siis peame selle üheskoos teiega läbi vaatama, et mis alusel keeleoskuse puhul või kuidas see lähenemine on, et ega küsimus ei ole täna lihtsalt see, et andke teatud koolidele lisavahendid, vaid et mis on see süsteem, mis on puudu, kui on täna lähenenud sellele, et see on õpiraskus ja nõustamine on vajalik selleks, et juhul kui õpetaja vajab lisameetodeid, siis antakse, võibolla see õpetaja puutub sellega esimest korda kokku, võibolla on see süsteem läinud liiga suureks, et ta ennem ei olnud selleks valmis, et see on see lähenemine olnud. Aitäh. Signe Kivi, palun. Aitäh, lugupeetud minister. Me oleme kordi rõhutanud ja ka rõõmustanud, et üha rohkem mitte eesti koduse keelega lapsi õpib eesti keeles ja põhiliselt toonud välja protsendid siin koolide kaupa, maakondade kaupa. Aga kas haridusteadusministeeriumile on teada, kui palju arvuliselt õpib täna mitte eesti koduse keelega lapsi eestikeelsetes lasteaedades, põhikoolides, gümnaasiumis ja kas sellise info saamine on mingil moel ka peredele, koolidele ja ka ministeeriumile delikaatne küsimus? Aitäh! Väga ootamatu küsimus. Ma ei oska öelda, kas ta on delikaatne. Minule teada olevas on ehises võimalik see märge teha, aga kas selles on kuidagi mingi takistusi tekinud, ma tõesti ei oska öelda. Mul sellist tagasiside puudub. Kui palju täpselt, ma ei taha eksida. Minule teada olevalt need suurusjärgud on seal tuhandetes, aga ma võtan need numbrid. Mul vist siin neid numbrid täna ei ole kaasas. Ei, siin taustamaterjalid ei ole, nii et ma ei taha eksida, aga ütleme, et piirkonnit on see erinev, aga ma saan selle delikaatsuse vihjast aru, ei oska vastata. Aitäh! Katri ja, Raik, ja, palun! Jah, loomulikult! Hea eesiste, austatud minister! Ka mina olen üllatunud, kui ma sain aru, et Ida-Virumaa 8 Eesti kooli ja ainult 2 on siis venekeelseid lapsi vähem 25%. Tegelikult on eestikeelse kooli toetamine Ida-Virumaal oluline mitte ainult venekeelsed lastele mõeldes, vaid ka eesti lastele mõeldes. Ida-Viru koolijuhtide ühendus on küsinud mõistlikud koolijuhid 200 000 aastas kõigi nende 6 kooli peale, et eelkõige palgata siis teist õpetajat või tugispetsialisti kooli.
ja teie käsutuses on eelarve, mis puudutab eesti keele õpet ja eestikeelset õpet. Kui ma õigesti seda lugesin, on seda kuskil 7-8 miljonit. Osa on selline põhiraha, osa on natuke juurde tulnud raha siis järgmise aasta eelarves. Kas siiski ei oleks võimalik raha ümber jagada sellisel viisil, et need Ida-Viruma koolid saaksid selle toetuse järgmisel aastal? Sellel ajal, kui siis seda süsteemi, nagu te õigesti rõhutate, välja töötatakse, kas sellest 7-8 miljonist saaks 200 000 äkki näpistada? Aitäh. Jah, et kõigepealt see 7-8 miljonist, et eks see suurusjärk nii ta umbes on, et selles on arvestatav osa see samas Ida-Virumal välja kujunenud koole, keda toetatakse. Ja ajalooliselt väga pikka aega toetanud mitme miljoni ulatuses. Et kas ettepanek on see, et nendelt ära võtta ja teistel anda, et ma täna ei ole valmis sellele küsimusele küll nii lihtsalt vastama. Et ma jätaks selle siis Haridus- ja Teadusministeeriumil arutada vastavad kohalike omavalitsustele. Et eks küsija vihje nende rahade kasutuse koha pealt on ju omajagu õige, et ka mina mäletan, et eelmine valitsus küll väikses ringis põguselt korra arutas seda teemat, kui tuli järjekordne rahade jagamine, et osad need lisarahad on juba ammu, ütleme nii, et see on, need on ajalooliselt nii välja kujunenud, et vaevalt ei saajad ega andjad enam mäletavad, mille eest ja kuidas need kokkulepped on alguse saanud. Et võib-olla need eesmärgid, mis seal on seadistatud, võib-olla kõik ei ole nii läbi vaadatud. Aga piirkonda tundes ma arvan, et sealt mitme miljoni ümberdast me ühelt teisele on väga keeruline. Nüüd lisarahadest muudes siis üks osa on jätkame kindlasti lasteaiaprogrammi ja eks see hea küsija on kindlasti ka nõus sellega, et lasteaedades, mida rohkem me lasteaedades edasi liigume sellega, seda rohkem teeb otsuse lapsevanem ühte või teistpidi. Mis meid eristab, siis kindlasti siin Joko Alender puudutas ennem, et poliitiline debatt, et eristabki see, et kõik need aastad ja ka täna ma usun, et mida rohkem me neid hoovasid loome, kus lapsevanem ja kogukond saavad ise need valikud teha, seda mõistvam ja arusaadavam see lahend tuleb. Et sellised lahendused, mida me oleme püüdnud riiklikult käskude ja keeludega üldjuhul haridussüsteemis ei tööta Eestis ega ka mujal, aga neid hoobasid näiteks seda sama lasteaedade kaudu, võin teile julged statistikat siin tuua, kui laps lõpetab venekeelse lasteaia, no kindlasti hea küsija neid numbrid teab, siis veidi üle 2% teeb selle valiku ja läheb kas siis eestikeelsesse või peamiselt eestikeelsesse haridussüsteemi. Kui laps õpib keelekümbluse või eestikeelses lasteajas, siis iga neljas teeb teise valiku. Et see vahe on praktiselt 10-kordne. Et mida rohkem me toome sinna alusharidusse ja põhihariduse esimestatse astmetesse neid võimalusi, seda julgemad lapsevanemad, aga loomulikult selle juures peab olema lisarahastus, toetus, et see teise õpetaja mõte, mida nüüd Ida-Viruma koolid välja toovad, on see sama, mis on selles pilootprogrammis ju alguses peale sees olnud. Väiksemad rüümad, rohkem lähenemist, rohkem õpetajate võimalusi. Nii et mina võtan seda pöördumist väga tõsiselt, millised saavad olema lahendused, et eelarve sai just kinnitatud, ma usun, et me võtame seda, kui ka siin teisi ega siin on ka teised koolid neid tähelepanu pööranud, lille kui latein välja, aga mitmed muud ka, et eks me peame väga tõsiselt seda läbi vaatama. Aitäh. Vilja Toomast, palun. Ja aitäh, austatud minister. Et räägite põhimõtteliselt rahast ja koefitsentidest ja ümbertõstmest, kuigi samas ka ise möönsite, et see pole ainus võimalus, et kas te olete nüüd viimasel ajal juba 3 aastat olnud minister, et kas selle 3 aasta jooksul on ka peale rahade ümbertõstmise, koefitsentide suurendamise ja vähendamisega mingeid muid mõtteid, et kuidas sellele probleemile lahendus leida? Ja siis ma natuke laiendaksin veel teise teema ka, natuke puudutasite lasteaedasid, ka Männikul Nõmmel on üks lasteaed, kus on nii vene kui eesti rühmad ja väga paljud lapsevanemad on pannud, venekeelsed lapsevanemad on pannud lapsi eestikeelse rühmadesse, küsisin ma laste aja kasvatajakest, on see probleem olnud, siis ta ütleb, oh, natuke on probleem tõepoolest nii nagu ka koolide puhul, et kui lapsevanemad on vene, oskavad halvasti eesti keelt, mitte selles, et nad on venekeels räägivad, et nad oskavad halvasti eesti keelt,
et siis on probleeme olnud. Ja minu küsimus ongi nagu selles, et kui tegelikult on ju näha, et mida rohkem lapsi eestikeelsesse lasteaedadesse paneme, seda kergem on koolis. Kas te isiklikult toetate seda ja kuidas te püüate siis koos kohalike omavalitsustega seda teemat edasi arendada ja lahendada? Ma ajast kinni pidada. Aitäh! Kõigepealt ma vabandan, kui ma rääksin rahast, ma püüdsin läheneda vastustele vastavalt küsimistele, et juba siis laiemast kontekstist rääksin iga vähelt, aga samal ajal ma saan just natuke aega tagasi riielda, et kui ma rääksin iga palju nõustamisest, et see ülejäänud kontekst ongi nõustamine ja toetamine. Ei mõtle tavaliselt ainult rahakategooriates. Vastupidi, haridus- ja teadusvaldkonnas on sisu kõige olulisem, aga loomulikult valdkonna eestkõnele siin Riigikogus võib-olla natuke sellest eelarve võtmes veel on olnud need debatid. Nüüd lasteaedadest. Südamest toetan. Toetan nii kooli kui lasteaeda kõik need valikud, mida teeb lapsevanem ja kogukond ise. Neid ma toetan ja me peame üheskoos mõtlema, kuidas me saaksime seda veel rohkem toetada. Ma ei toeta sellised valikud, mida me ei ole koos ütleme, nii läbi arutanud, et kui me midagi keelustame või midagi sulgeme ilma, et me mõtleks tagajärjed läbi, et siis no, ma usun, et siin on ka head küsijad teadlikud, et eks me siis peame arvestama ka mõnda piirkonda. Aga laiemalt see trend on väga selgelt näha ja pigem on see olnud kasvav kui kahanev ja piirkonniti on ka väga selgelt näha, et siin on terved piirkonnad, kus need otsused on tehtud. Nüüd, mis puudutab Männikusse või sarnastesse lahendustesse, et üks võimalikest lahendustest on olnud loomulikult varane keelekümblus, teine võimalik lahendus on see, mida teie näiteks teite lihtsalt pannaksegi lasteaeda. Ma enda tädi töötab lasteaias, kus juba aastaid on selge enamus eestikeelses lasteaias muu emakeelt rääkiva taustaga ja loomulikult on väljakutse. Ta ütleb kõige peamine, Anelile ei meeldinud, et ma rääkisin nõustamist, aga ütleb, et peamine on see turvatunne, mida tuleb lapse vanemal anda ja üle selgitada, sest see identiteedi teema ja kogu see debatt on tegelikult perekonnas väga tundlik, eriti kui perekonnas isa ema on veidi veel erineval arvamusel sel teema, et õpetus, et väga tihti tuleb seal selgitada juurde just ka see delikaatne pool, et kui palju ja mis edasi on haridusvalikud. Teine on koolivalmidus. Oleks väga-väga mures, et mis on siis see, et kui me teen kogu alushariduse eesti keeles, et kas see laps on piisavalt kooli valmis, et jätkata oma õpinguid või tekivad tagasilöögid, sest eks me teame ka neid olukordi, kus kuskil 6-7. Klass nii või teisiti tekivad raskused, väga raske ülemineku aeg, ja kui siis tekib veel keeleraskused, et kas ta on selleks ajaks nii tugev. Et need küsimused kõik ja need tulevad tavaliselt seal alushariduses, sest see on see hetk, kus valmistatakse, et järgmiseks astmeks, veel üks delikaatne teema näiteks, et me ei ole lõpuni haridussüsteemis, et küsite, et mis ma olen 3 aastaga teinud, seda me oleme näiteks arutamas väga tõsiselt, et kui palju, kas on siis pühapäevakoolidele tuginedes, on ta erinevatele muudele meetoditele, et kuidas siis toetada seda keele ja kultuuri tuge, ka näiteks vene keele, kultuurkeele, kirjanduse õpet, kui sa õpid võib-olla ka mitte väga suures hulgas Eesti koolis. Et need on väga delikaatsed teemad ja näiteks pühapäevakoolid, Vene kultuurikeskus ja teised on seda eraldi välja toonud, et kas nemad võiks olla näiteks see tugi eestikeelsetele koolidele, kui lapsi on vähem kui 10%, et siis avada selliseid lisaõppe võimalusi nendel lastele, aga kas siis selle võrra ta saab näiteks võõrkeelest vähemaks. Et need on aspektid, mis meil tuleb läbi analüüsida, aga protsendid on tõusvad. Ja? Et lasteaedades me näeme seda ja aina rohkem koolides, kus, nii nagu ma siin juba sõnavõtud alguses ütlesin, neid koole, mis täna töötavad, enam jaolt vene keeles, või ütleme ainult vene keeles, neid koole põhimõtteliselt ei ole ja aineõpetus, eestikeelse aineõpetuse osakaal kasvab ka kõige, ütleme, tavalisemates venekeelsetes koolides. Aitäh! Andres Sutt, palun! Aitäh, hea minister! Minu enda lapsed on kõik
moel või teisel õppinud mingi osa oma kooliajast väljaspool Eestit ja selles mõttes on temaatika mulle hästi tuttav ja kooli tugi kogu selles protsessis on ülioluline. Et ma jätkan siis eelmise küsimuse lainel ja ma sooviks teada, et mida te olete veel kaalunud, analüüsinud lisaks nüüd koolitusele ja rahale, millest on siin palju juttu olnud, et toetada just nende laste siis hakkama saamist ja head oskuste omandamist koolis, kelle emakeel ei ole eesti keel. Aitäh! Aitäh! No, kõige olulisem on see, et meil lihtsalt on Eesti haridussüsteem nii hea. Et meil on lihtsalt nii suurepärased õpetajad, et erinevate raskustega saavad õpetajad suurepäraselt hakkama ja kui nad ise ei leia lahendust, siis nad küsivad kolleegide, kes parimaid praktikaid. Et see on see reaalne elu, et kuidas meie haridussüsteemis sellised üksikjuhtumid, on nad siis keelelised eripärad, on nad muud eripärad, täna lahendada saavad, ongi absoluutselt igapäevane töö, kus õpetaja, ütleme, noh, kohati ta saab need kogemused läbi tasemehariduse või täiendkoolituse, kohati ta puutub kokku mõne üksikjuhtumiga esimest korda ja mida rohkem õpetajad on koostöös ja võrgustikus, seda rohkem nad neid lahenduseks, need parimad praktikad ja kõik muud. Isegi väga palju kritiseeritud erinevad Euroopa vahendid, kus selliseid koostövõrgustike ja koostööd on toetatud, on olnud märgilised. Nüüd rahast me oleme sellepärast rääkinud, et ikka küsimus ei ole mitte niivõrd, et me anname lisaraha, vaid selles, et kas näiteks väiksemad rühmad või see, mida siin küsijad on välja toonud, või mingid muud lähenemised või mingid muud metoodikad, et kas need on hädavajalikud ja kui palju õpetajad seda vajavad. Et küsimus ei ole mitte niivõrd numbrites. Ja kolmas üks nendest lahendustest ongi see, et on kaks õpetajat klassis. Et üks tegeleb siis nagu selle, nii nagu väga paljude kaasavariduse meetoditega tehakse, kaks õpetajat klassis tähendab siis seda, et üldine õppetöö on üles ehitatud omas rütmis ja siis see teine toetav õpetaja toetab neid, kellel on sellel perioodil tuge vaja. Ja loomulikult, kui need on kaks õpetajat, siis ka näiteks erineva keeletaustaga, siis see reaalselt tähendab see, et õpetöö toimub eesti keeles, aga need lapsed, kes vajavad seal lisa aega või lisa selgitust, siis mitte nendele ei tõlgita, vaid nendele lähenetakse, nendele selgitatakse üle ja ühel hetkel see laps tunneb ennast turvaliselt ja see üleminek saab olema paindlikum ja rahulikum. Ja see on üks võimalikest meetoditest, jälle ma ei survesta mitte kedagi seda kasutama, mida väga paljud riigid kasutavad siis uusimmigrantide puhul, kus see keeletaust on väga kiiresti omandada, et siis haridussüsteemis jätkata. Et see on üks nendest, mida me oleme siin nüüd kaks aastat rakendanud, ja vähemalt alushariduse puhul just see lapsevanemate usaldus selle vastu on olnud väga kõrge ja see on väga oluline, sest kui lapsevanemad usuvad sellesse, siis lastel ja õpetajatel tekib selline positiivne koostöö. Nii et jälle üks väga hea meetod ja mida ma kinnitan teile ka Haridus- ja Teadusministeeriumi eksperid, nii nagu ka koolijuhid ja õpetajad, püüavad õppida kõikide võimalike erinevate riikide praktikates parimat. Ma tean, et eelmisel aastal oli Hollandi kogemus, on käidud Suurbritannias ja vaadatud nende erinevate kogukondade kaasamist, ka näiteks see sama Euroopa kooli kogemus või mingid muud, et kuidas nendes erinevates keelekeskkondes, aga ka kultuuritaustades, et kuidas seda kaasata ja millisel määral siis peab kohanduma seda põhiprogrammi. Aitäh! Riina Sikkut, palun! Aitäh, hea juhataja, hea minister! Ma võtan kohe siit samast järje üle, küsingi nende keeleõppe metoodikate kohta. Et kui pikalt on rakendatud keelekümblust, siis nüüd see viimased paar aastat rakendatud see kahe õpetaja metoodika. Et kuidas nad omavahel suhestuvad või mille poolest need tulemused erinevad, mis nende meetoditega saadakse? Mis on need riskid või plussid ja kuidas sellist tuge siis koolidele, kes ühte ja teist meetodit rakendavad, kuidas seda tuge ja nõustamist pakutakse või kuidas see kompetents koguneb. Ma just mõtlen, et kas meil on, ühelt poolt on paindlikus hea, aga kas me suudame kõrge kvaliteediliselt pakkuda mitut õpetamise metoodikat, mille puhul on siis olemas koolitus, materjalid, nõustamine, selline järeltugi ja tegelikult see tulemuste jälgime, et kas saavutatakse see, mis soovitakse. Aitäh! Aitäh.
Täna Targa linna avamisel ütles rektor Aaviksoo väga kenasti välja, et Eesti ei ole mitte väike, vaid väga väike. Et ma siis kinnitan neid sõnu, et Eesti on väga väike ja meil on kaks ülikooli, kes selle haridusvaldkonda, ütleme eriti selle nüansiga tegelevad ja need mõlemad ülikoolid on olnud selle alushariduse, ei ole enam piloot, ütleme, programmi algatamise taga, võib-olla suurem osa sellest ajast läkski no ütleme sellele, kõige sellele, mis sa küsisid, et kuidas panna see taustsüsteem, millised on seal taga need teadmised, millistes riikides selline kogemus on. Minule teadavalt ka esimesed alushariduse õpetajad käisid Hollandis vaatlemas need tunde ja jälgisid. See on eraldi analüüsitud, millised lisametoodilisi materjale on vaja. Kogemus seda üle viia alusharidusest põhikooli hetkel ei ole lõpuni läbi töötatud. Ja see küsimus nüüd keelekümbluses, ma ei ole keelekümbluse nii spetsialist, et eks ma neid materjale olen tutvunud ja loomulikult käinud ka üsna palju nendes nii koolides kui lasteaedades. Aga no ma ei ole metoodikas, et ma oleksin valmis kõiki nüantse, et ma ei tahaks eksida, aga pealiskaudsel sellisel tasandil võiksin julgeda pakkuda, et keelekümbluses on selline vene keele taust ka väga tugev ja pigem rõhutakse seal selline osale eesti keele õppest, siis selle kahe õpetaja programmis pigem vist on see, et üks keel hakkab olema see nagu see põhiõppe ülesehitus ja siis see teine õpetaja on seal juures samal ajal inimesed, kes on seda selgitanud teispidi, et võib öelda, et see on ka kahepoolne keelekümblusmetoodika, et veel kord ma ei ole selle valdkonna nii tugev spetsialist, et julgeksin võrrelda, aga võib-olla pigem siis see, et menüüs oleksid teadmiste põhised ülikooliga koostöös pakkuda sellised meetodid, mis igaüks saab valida lõpuks selle, mis sobib, peaasi, et eesmärk oleks selge ja selgelt piiritletud ja laste ja õpioskused ja aine valdkond ja kõik see ei kannataks. Aitäh. Helmen Kütt, palun. Tänan lugupeetud eesistuja, austatud minister. Mihail Stalnuhhini poolt juhitud probleemkomisjon, eesti keele õppe probleemkomisjon on selle aja jooksul väga paljude teemadega tutvunud, kohtunud nii Tartu ülikooli kui Tallinna ülikooli esindajatega, aga ka külastades koole, tõuseb ikka ja jälle probleemiks õppematerjalide, sobivate õppematerjalide puudus. Kuidas te sellesse suhtute, kas te olete teadlik probleemist või te arvate, et see ei ole probleem? Aitäh. Oi, hea küsija ütleb, et probleemkomisjon on välja toonud, et see on üks peamise probleeme juuda siis on. Ma ei ole hetkel valmis vastama mingit tõenduspõhist materjali, et kas meil on valmis olek kuidagi kohandada. See arutelu on olnud pea 20 aastat, et kas meil peaksid olema õppevahendid kohandatud nendele lastele, kes õpivad. Osad õppematerjalid on eraldi välja töötatud selleks. On neid hinnanguid, kes ütlevad, et need on väga korralikult läbi töötatud ja on olemas, teised ütlevad, et ei ole. Meil õppevahendite välja töötamiseks on olnud mitmed erinevad programmid, kus on toimunud ka mitmed hankeid. Ja, et kui hinnang on see, et ei ole piisavalt, eks me siis peame vaatama, et võib-olla on vaja siis teatud sihtsuunitlusega, et üldiselt on õpikute õppevahendite välja töötamine meil vabaturumajanduse osa, mis peab lähtuma õppekavast ja ainevaldkonna spetsialistid peavad seda heaks kiitma, aga üldiselt ikkagi on loogikast ja nüüd hankeid on tehtud nendes valdkondades, kus on turutõrked. Et kui see valdkond ütleb, et seal on turutõrge ja on vaja lisand lähenemist, et siis see võimalus reaalselt on olemas. Aitäh, Ants Laaneots, palun. Suur tänu, proua minister. Rahvastiku andmetel elab Eestis praegu umbes 1,3 miljonit inimest. Neist eestlasi on 910 000. Ülejäänud on muulased, kes räägivad peamiselt vene keelt.
Ehkki seadus Eesti koolidest rääkidest, siis seadusandlus näeb ette nii ühe riigikeele kui ka ilmselt selle õpetamise koolides. Aga paljudes piirkondades domineerib, eriti koolides, vene keel, rääkimata siis tänavast. Kontroll vene koolides haridusminni poolt mõned aastat tagasi, ma ei tea, kas nüüd viimasel ajal ka seda tehti, no näiteks Narvas, on näidanud õpilaste oluliselt madalamat teadmiste taset võrreldes Eesti koolidega. Ja teine, mis on oluline, on see, et ega seda eesti keelt ära ei õpitagi. Ja paljud, ma olen Narvas rääkinud ka kooliõpilastega, nad midagi oskavad, aga nad ei näe ka seda integreerumist normaalselt Eestis, sellise ühiskonda. Ja paljud ütlevad, et me sõidame ära kas läände või läheme tagasi Venemaal üks sellest. Üks või kaks lahendust. Aeg. Juba üle 20 sekundit. Küsimus on selline, et kas haridusminnil ei ole mitte aeg tegutseda resoluutsemalt ja lahendada kuidagi see küsimus, et see kahe kooli, kahe keele õppe kuidagi saaks ühe riigikeele alla. Aitäh, et siin küsimus sissejuhatuses oli mitmeid aspekte, et esimene asi on see, et haridusvaldkonna tulemused ei ütle mitte seda, et meie venekeelses koolis oleks midagi lahti. Meie venekeelse kooli õpilaste tulemused on väga head, lausa suurepärased, ja kui võtta rahvusvahelistesse andmetesse, siis kõige nõrgemad venekeelse kooli poisid, kuna proportsionaalsed poisid on veidi nõrgemate tulemustega, ja siis venekeelse kooli poisid on selgelt üle OECD keskmise. Nii et selles mõttes meie haridussüsteem on väga tugev ka venekeelses koolis. Nüüd jah, vahe on näiteks lugemistulemustes, kui võtta ainuüksi PISA, aga kui siin muid on võimalik analüüsida, et meie enda andmed on sarnased, siis lugemistulemustes on vahe kahes aspektis. Ja esimene on see, et järgi aitamise osakaal, need, kes on kõige nõrgemad, kui suur osakaal on nendest kõige nõrgematest, siis seal selline järgi aitamine või kaasamine või rohkem individuaalselt lähenemine on proportsionaalselt vist mitte nii süvenenud süsteemi sisse, sest seal selline eriti nõrkade tulemuste osakaal on umbes 10% suurem, kui seda on eestikeelses koolis. Keskmised on samad, lihtsalt see osakaal, kes on kõige nõrgem, see on 10% suurem. Ja nüüd eriti nutikad, see on päris tippus. Ja nende motivatsioon jõuda elus, no seal on, vaatakse seda, et kas sul on võimalik oma hariduse kaudu jõuda, ütleme siis elutippu, siis seal see osakaal eestikeelsete õpilaste ja venekeelsete õpilaste vahe on jälle omakord umbes 10%. Aga veel kord, keskmised on põhimõtteliselt samad. Et see vahe tuleb siis nõrkade järgi aitamisest ja eriti nutikate nagu proportsioonis. Ja seal need vahed on tõesti, noh, 10 siin ja 10 siin teebki selle 20% vahet, mis on umbes keskmiselt siis pool aastat kuni aasta. Nüüd, kas meil on õpitulemustest tagasi sidest, et võimalik öelda, et see on haridussüsteemi laiem, kompleksem teema. Et eks meil on, üks asi on see, et mida me peame sest õppima, on need õpetajate erinevad uute metoodikate tutvustamised, uued õpikäsitlused, erinevad koolitused, mida me teeme koostöös ülikoolidega, siis me peame eraldi tähelepanu pöörama, et kõik õpetajad oleksid sinna kaasatud vaatamata siis oma keele taustast. Aga, ja nüüd keeleinspektsiooni andmed, siin oli ka sissejuhatuses selline vihje või küsimus, jah, neid andmeid keeleinspektsioon endiselt korjab, peab ka arvestama, et kui keeleinspektsioon ütleb, et keeletase ei ole piisav ja see keskmine on umbes 1000 õpetajat, siis tuleb ka arvestada, et õpetajate keeleoskus ei ole mitte suhtlemistasand, vaid osades valdkondades on see väga kõrge C-tasand. Et õpetaja, noh, kui sa õpetajad osaliselt või täielikult siis osasid ained või vähemalt sul on kohustus õpetada osasid ained eesti keeles, siis see keeleoskus peab olema väga kõrge ja seal on see vahe. Nüüd motivatsioon, kas meil on võimalik ühiselt leida see, ma usun, et ei andmed on õiged. Et kui me võtame näiteks need samad Narva noored, siis neid noori, kes teevad oma põhikooli lõpus
sest seal teevad kõik selle põhikooli lõpus eesti keele kui riigikeele eksami ja saavad suurepärase tulemuse. See umbes 20, no ütleme umbes kolmandik, see on, teeb suurepärase tulemuse. Ja nende absoluutpunktide arvud on pigem kasvanud. Keskmine on ka üldiselt kasvanud, aga on enam-vähem see sama. Ja mis on meile murettekitav on see, et see alumine kolmandik ei ole viimase 20 aastaga palju muutunud. Et see proportsioon on umbes kolmandik, kellel on väga väike motivatsioon õppida ära eesti riigikeel. Mis on need ajendid, mis on sellel probleemid ja vastab tõele, ka mina olen kohanud nende noortega, õnneks on need vähe, kes ütlevad, et nad ei näe kohta siin, aga eks me reaalsusest teame, et eks need tulemused on erinevad. Nii et ma usun, et kohustusliku riigikeele nõuded me oleme seadnud, see võib-olla on andnud palju tulemusi, palju häid tulemusi, aga kuidas motiveerida seda viimandit kolmandikku, see on, ja just see motivatsioon on seal küsimus, see noh, keelt õpib ja tegelikult tavaline inimene suht ruttu. Motivatsioon, et mis on see, mis, kuidas neid noori paremini ära siduda, mis need on, et need, eks siin on vaja väga palju erinevaid lahendusi. Aitäh. Riho Breivel, palun. Lugupeetud juhataja, hea minister, olles ise gümnaasiumi direktor olnud, kus on just need samad probleemid sees olnud, siis ma ikkagi tahan sõna sekka öelda. Küsimus selles, et need vahendid, mida küsime või meie õpetajad küsivad või vastav dokumentki teile tuli, on tegelikult noh, miinimum, millega asja oleks võimalik parandada. Mina oma kogemustest võin öelda, et üheks probleemiks ja kuidas teie sellele vaatate, on ka veel see, et need lapsed, kes räägivad kodus teist keelt, noh, vene keelt suurem osa, on koduse õppimise probleemidega ka pahuksis, sest oma vanemad ei suuda nendega eesti keeles neid aineid selgeks teha. Ja see tähendab seda, et ma tulin kahjuks varem ära jõudnud ellu viia teatud asju, aga mul oli idee, et viia pikapäeva rühmadesse sisse lisaõpetajad, kes suudaksid neid õpetada, aga see tähendab jälle sellele samale koolile vahendeid juurde. Ja see tähendab ikkagi, kui palju on lapsi, nii palju annab proportsionaalseid ka neid vahendeid eraldada. See on ju kaalutud keskmise järgi tõmmata välja, see ei ole mingi suur arvutus. Aitäh, ma saan aru, et küsimus on ettepaneku vormis, ma arvan, et see on üks väga põhimõtteline positiivne võimalus, et toetada pikapäeva kooli või sellist järeltuge, et nendel lastel, kellel on võib-olla koolitundides midagi jääb arusaamatuks, et individuaalselt saavad läheneda, üks väga hea võimalus, et kas selline või on siin välja täna räägitud koefitsentidest või on see mingit lisaõpetaja teema, et kõik võimalused on need, mida tuleks rahulikult läbi vaadata, aga noh, muidugi tuleb arvestada, et üks võimalus on lähendada Ida-Virumaal eraldi, aga pigem siis koolirahva poole pealt on tulnud väga tugevalt signaal, et kui leitakse mingi mudel, siis ta peab olema ausalt avatud kõigile, kes selle mudeliga on. No, siin on Valgat mainitud, aga me teame, et siin Põhjarannikul on mõned linnad, mis on peamiselt ühekeelsed, aga on pannud eesti venekeele kokku ja õppekeeleks on täna eesti keel. Ma usun, et teate, et Kunda oli üks esimesi, kes selle tegi, väga suur osakaal tegelikult õpilastest räägib kodust eest keelt. Et noh, mida nad soovisid, et kindlasti vaadatakse ausalt ja laiemalt, mitte ainult regionaalipõhiselt, aga loomulikult regioonis on see teema väga jõuliselt üle. Kindlasti üks väga hea mõte. Aitäh. Üllar Saaremäe, palun. Aitäh, härra istungi juhataja, lugupeetud minister. Küsimus on võib-olla veidi laiaplaanilisem, aga huvi on suur. Sügisel andsime koos üle otsuseelnõu ettepaneku tegemine Vabariigi valitsusele eesti keele elu, jõuarengu ja õppe tugevdamiseks. Küsimus ongi, kuidas meil sellega läheb?
Aitäh! Ma arvan, et ajalukku on läinud teie üleandmine, et väga hingestatud üleandmine, et suurepärane. Kuidas sellega läheb? Mina usaldan, et meie eksperdid kõige paremal tasemel, eriti keelenõukogu tasandil seal Pirute Klaas Lang ja teised väga silmapaistvad ülikooli rahvas ja teised on kaasatud, eks nad panevad oma parima teadmise kokku ja pakuvad välja, et siin on olnud erinevaid, nagu siin täna on juba korduvalt kõlanud, on olnud erinevaid töörühmasid, erinevaid algatusi, mitu huvitavad keele valdkonna töödokumenti on koostatud ja eks nad leiavad, et minul on kohtumine nendega neljapäeval, et eks nad siis ka pakuvad välja, aga eesmärk on tutvustada laiemale üldsusele ja loomulikult ka Riigikogule järgmise aasta esimeses pooles, et kõik need arengukavad peaksid selles rütmis siia jõudma. Nii on strateegiline planeerimine ette näinud, et 20. aasta esimeses pooles nad sellisele laiemale arutelule tulevad. Eks on väga ambitsioonikas, aga niid on ja üks osa sellest on nii nagu siin sõnasõnalt Riigikogu on ette näinud, on ka töökavad ja väga konkreetsetes valdkondades, näiteks sama õppekeele teema või õpilaste toetamise teema. Aitäh! Aitäh, lugupeetud minister, teile rohkem küsimusi ei ole. Kas on soov avada läbirääkimised? Jah, palun, Maris Lauri. Tänan. Lugupeetud minister, hea Riigikogu aseesimees. Ministri vastustest me saime teada, et probleem eestikeelsetes koolides õppivate mitte eestikeelsete lastega tuli ministeeriumil selle üllatusena. Tunnistan, et ma olen selle teemaga tegelenud sügisest peale ning jaganud sinna ka küsimusi juba oktoobris. Ja selle probleemiga on tegelikult ju ka koolid, minu enda kool, praeguseks järgi jäänud põhikoolina Järve kool, on tõsises hädas, kuna 320 õpilasest vajavad põhiliselt keele tuge 124. Eriti suur probleem on madalamas kooliastmes, esimeses astmes ehk algklassi õpilastega, sest venekeelsete laste osakaalu kasv on toimunud viimasel kahel-kolmel aastal. Nii et põhjus ongi see, et need tulemused, mis praegu tulevad PISAs või ükskõik kuskil mujalt või ka gümnaasiumitest, on ajast, mil neid lapsi oli vähe, suhteliselt vähe, isegi Ida-Viruma koolides suhteliselt vähe, kus nendele sai rohkem tähelepanu pöörata, kus need lapsed, kes õppisid Eesti koolides, olid tihti peale kõvasti motiveeritud, nende vanemad toetasid palju rohkem, aga nüüd on kasvanud nii-öelda tavaliste perede, tavaliste laste arv ja seal jääb koduses toest tihti puudu. Ja jääb puudu ka sellest võimalusest koolide tasemel. Koolid lihtsalt ei jaksa, kui neid lapsi on palju. Kui neid on vähe, siis saadakse hakkama. Küsitakse tuge siis ja saadakse Innovest, Rajaleidjast mitte nii sageli, aga see on keeruline. Ja probleemi olemus ei ole mitte ainult selles, et ministeriumile asjale väga suurt tähelepanu pööranud, vaid probleem on ka selles, et puudub süsteemne lähenemine. Asi on unustatud olnud. Ja unustatud ei ole mitte olnud ka koolid, unustatud on ka lasteaiad. Samasugune probleem on tegelikult eestikeelsetes lasteaedades, kuhu tuleb järjest rohkem venekeelsed lapsi juurde. Ka sinna on vaja erinevat laadi tuge. On olukordi, kus on vaja lapsi toetada, sest tõesti, kui sa ei saa keelest aru, kodus ei ole tuge, siis ei saa sa ei hakkama ka matemaatikaga või loodusõpetusega ja see tekitab frustratsiooni ja siis tulevad muud käitumisprobleemid ka lastele juurde. Aga selleks, et asi nii kaugele ei läheks, on vaja, et keeleõppe jõuaks kiiresti, koheselt kohale. Minu sama Järve kool saatis küsimuse ministeeriumile. Kohe vastust ei tulnud, meeldetuletuse järel tuli ja vastus kahjuks oli selline, et olete väga tublid, jätkake,
aga see, mida küsiti, oli tugi. Tugi selleks, et just kiiresti, võimalikult ruttu, need lapsed, kes alles tulevad kooli, kes on algklassides, esimeses, teises klassis, et nendele võimalikult kiiresti eesti keel selgeks saada, sest siis ei teki õpperaskusi. Kahjuks seda ei olnud. Ma tõesti loodan, et minister, kes kahjuks praegu väga hästi vist ei kuulnud, mis ma kõnesid pidasin, aga loeb siis stenogrammist, et ministeerium hakkab selle teemaga tegelema tõsiselt ja kiiresti, mitte kunagi, mitte aasta, kahe, kolme pärast, sest see probleem on, veel kord ütlen, muutnud väga akuutseks just nimelt paaril viimasel aastal. See statistika, mis on, ei kajasta veel seda olukorda. Olukord on koolides katastroofiline. Kui käia seal koolides, küsida õpetajatelt, direktoritelt, siis nad on hädas. See on häda, see on mure, vajavad tuge. Ja nüüd oleks vaja, et ka ministeerium selle toe annaks, vajadusel rahalise, vajadusel nõustamise, aga nõustamisest üksi ei piisa, tõesti. See oleks süsteemne programm, süsteemne lähenemine ja tugi teenuste näol, aga teenused tähendavad tegelikult ka rahalist tuge. Aitäh! Aitäh! Rohkem läbirääkimiste soovi ei ole. Kas minister soovib lõpsõnaks? Ei soovi. Sellega on sellele arupärimisele vastamine lõppenud ja me läheme täna viienda päevakorrapunkti juurde, milleks on Riigikogu liikmete Yoko Alenderi, Erkki Keldo, Hele Everausi, Urmas Kruuse, Mart Võrklaeva, Anneli Akkermanni, Andrus Seeme, Ants Laaneotsa, Kristiina Smigun-Vähi ja Eiki Kraanichi 5. novembril 2019 esitatud arupärimine jäätmemajanduse kohta. Ja ma palun siia kõnepulti arupärijate esindajana Riigikogu liikme Yoko Alenderi. Aitäh, austatud aseesimees, austatud ministrid, kolleegid, Riigikogu liikmed. See on kultuuri küsimus, et mis juhtub sellega, mida mina tekitan, mis jääb minu tarbimisest üle, milline on minu käitumise mõju tarbimise tagajärg, ehk siis räägime täna ringmajandusest. Kliimamuutustest oleme viimasel ajal kuulmas üha enam ja ka ringmajandusel on siin oma roll täita. Ja ma arvan, et üks olulisemaid võib-olla aspekte on see, et iga üks meist tõepoolest oma koduse tarbimise tagajärgedega peab tegelema. Küll aga psühholoogid on veendunud, et sihikindlust ja tahtejõudu tuleb kasutada oma käitumise analüüsimiseks, aga selleks, et harjumusi muuta, ehk siis näiteks kujundada häid harjumusi prügi sorteerimise taaskasutamise osas, on oluline, et oleks keskkond, mis soosiks neid jätkusuutlikke valikuid. Kahjuks on Eestis siis olmejäätmete kogused alates 2012. aastast järjepidevalt kasvanud. Ja seal juures on siis alates 2017. aastast oluliselt kasvanud olmejäätmete ladestamine ja vähenenud siis olmejäätmete energiakasutusse võtt. Samas kui liigiti kogumises positiivseid arenguid siis toimunud ei ole. Ja see suund on kahetsusväärne ja vastuolus säästva arengu eesmärkidega. Samal ajal siis ministeerium on leidnud viisi, kuidas siis trikitada statistikaga ja paari siis liigutusega raamatupidamises nii öelda kahekordistati Eestis töödeldud prügi koguseid ja reaalseid muutusi siis liigiti kogumises tegelikkuses ei ole toimunud. Ja häda on minu hinnangul selles, et puudub motivatsioon jäätmeid sorteerida. Sellest tulenevalt on siis soov saada vastuseid järgmisestele küsimustele. Kuidas minister kavatseb luua motivatsiooni kodudes, ettevõtetes ja avalikes asutustes jäätmeid sorteerida, milliseid konkreetseid samme võetakse ette, et tekiks konkurentsivõimeline ja toimiv jäätmekäitlus. Kas ja millal on kavas üle vaadata siis ka taaskasutusorganisatsioonide poolt pakutav teenuse kvaliteet, sest just see on tihti peale see, mis siis kohalikule omavalitsusele muret tekitab. Ja samuti on siis üks nii-öelda probleemidest
ladestusala omavate ettevõtete poolt siis saastetasudega petmine, et sellest on siis ajakirjanduse vaheldusel kuulda olnud, kas see on ka laiem probleem kui need juhtumid ja kuidas siis riik on tuvastanud, et või kuidas siis tagatakse see, et need ladestusala omavad ettevõtte ei petaks riiki saastetasudega, mis siis väidetavalt ajakirjanduse hinnangul on juhtunud. Tallinnas siis on need juhtumid. Palume vastuseid. Aitäh! Aitäh! Ja ma palun arupärimisele vastama keskkonnaminister Rene Kokk. Austatud eesistuja, lugupeetud Riigikogu liikmed! Kõigepealt siis paar sõnaga sellest nii nimetud trikitamisest, millega siis keskkonnaministeerium on kahekordistanud Eesti siis jäätmete taaskasutuse võtmist. Nagu ma ka varem olen öelnud, siis jah, et ega ma ei ole salanudki, et selle arutusmetoodika muutmine oli puhtalt raamatupidamislikult vajalik ja tõsiasi on ka see, et ükskõik, kes tollel päeval oleks minister, kas mina või keegi teine, kui me ei oleks seda metoodikat muutnud ja oleksime saanud hüpoteetilise trahvi Eestile, on see siis 100 eurot või võimalik 100 miljonit, mida siin ka üks kunagine Riigikogu liige välja tõi võimalikud trahvin Euroopast, siis jätkuvalt ma pean ainu õigeks, et see käik tuli vaja teha, sest tolleks päevaks, kui trahvi maksmisaeg käes on, vaatakse otsa ministrile, küsitakse, et kas meil oli võimalusi seda vältida ja miks midagi ei tehtud. Ja praegu sai see samm sellepärast tehtud, et seda vältida. Jah, tõsi, me võidame sellega 5 aastat, et saada juurde aega jäätmemajanduse korda saamiseks. Aga minul selles mõttes vale häbi ei ole. Ma jätkuvalt olen seda meelt, et see oli õige samm ja 7 kuuga ei olnud võimalik mitte kuidagi viia Eesti jäätmemajandus sinna maani, et me oleksime täitnud ära selle eesmärgi ka teise meetodiga. Nüüd tulles küsimuste juurde. Esimene küsimus arupärimises oli siis selline. Kuidas kavatsete luua motivatsiooni sorteerida kodudes, ettevõtetes ja avalikes asutustes jäätmeid? Jah, et sükkene hea vastus oleks see, et meid kõiki võiks motiveerida puhas loodus ja puhas elukeskkond. Aga kahjuks tõsi, see ainult ei tööta ja selleks on vaja ka aegajalt piitsa ja võib-olla mõnda inimest või ettevõtet ka präänikuga meelitada. Ja mis võiks siis olla need sammud, kuidas me seda teha plaanime keskkonnaministeeriumis? Isenesest jah, selle teema käsitus on õige, probleemid meil selles valdkonnas on ja selle nimel me töötame, et kuidas edasi minna ja saavutada siis paremad tulemused. Üks, millega me väga jõuliselt tegeleme, on see, et biolagunevate jäätmete liigiti kogumine muuta kohustuslikuks. Siis selle kohustuse pool, prääniku pool, kohustuse juurde saaks olema siis või saab olema inimestele tasuta biojäätmete konteinerite andmine või siis mingis määras soodustamine. Sellega me praegu tegeleme, et vaatame need vahendid üle ja lisaks siis sellele kaalume ka varianti, et eramajadele anda siis toetus kas samas summas, mis konteinerite ostu puhul, kont siis biokompostrite soetamiseks, et me just tingimata eesmärk ei ole panna inimesi sinna konteinerisse panema, aga kui on võimalus ka siis kompostida, siis see võimalus anda ja siis kompostrite kompostite olemasolu, mis vastavad kõigil nõuetele see olemasolu, siis saaks toimima nii, et kohalik omavalitsus veendab, et see on olemas. Ja läbi selle siis on võimalik inimesel kompostida ära biojäätmed. Ja kui me selle biojäätmete kogumise tööle saame, siis ma julgen väita, et me oleme pool rehkendusest juba ära teinud, sest tegelikult suured linnad, Tallinn, Tartu, annavad päris olulise
olulise koguse meie jäätmetest ja biojäde on see, mis seda rikub. Siis 2020 aasta Keskkonnainspektsiooni tööplaanis on sees ka pakendisüsteemi ülevaatamine, kuidas on meil täna siis pakendiorganisatsioonid oma võrgustiku üles ehitanud, kas see vastab nõuetele. Sellega tegeletakse väga jõuliselt ja kui see ei vasta nõuetele, siis järgnevad ka sanktsioonid. Võib-olla tuleb mõnel organisatsioonid ära võtta ka tegevusluba, kui ei suudeta nii pika aja jooksul, nagu me juba oleme Eestis seda kasutanud, oma nõudeid täita. Siis üks koht, mis tuleb üle vaata, on see, et COVID ei vabastaks siis liiga kergekäeliselt inimesi korraldatud jäätmekäitlusega liitumisest liituda olemisest. Sest inimene või ettevõte, kes on liitunud korraldatud jäätmeveoga, tema omab ka motivatsiooni jäätmeid käidelda nii, nagu see ette nähtud on ja mitte kõrvale hiilida ja läbi sellega satub vähem meil jäätmeid ja loodetavasti metsa. Siis üks teema, mida me vaatame, on ladestustasude ja jäätmete masspõletustasude ülevaatamine ja ilmselt tõsiasi on, et neid tuleb tõsta, sest inimestega rääkides paraku üsna tihti tuleb välja, et inimesed peavad olme jäätmete ära andmist täna liiga odavaks. Et ühes küljest alati inimesed on igasuguste erinevate maksude tõstmise vastu, aga ma olen nüüd viimase 7 kuu jooksul seda väga palju küsinud ja inimestega rääkinud ja tegelikult ikkagi omavahes vestluses tunnistatakse, et no, mind ei motiveeri ja üsna nagu selliselt teinekord isegi üleolevalt, et, et see on nagu nii odav, et see 2-3 euri mind ei motiveeri ja siin kohal on kindlasti ka jäätmete segavalme jäätmete ära andmise kõrge maksustamine koht, mis siis koostus biojäätmete eraldi ära andmisega võiks motiveerida inimesi rohkem sorteerima ja seal juures siis biojäätmete ära andmine peab jääma väga minimaalse tasu eest või tasuta ja selle biojäätmete kokkukorjamine, see peaks siis kajastuma segavalme jäätmete tekitamises. Ja loomulikult tuleb edasi minna printsiibi järgi, et kõige rohkem ja kõige soodsam peab olema ära anda siis jäätmed, mis on korduskasutatavad ja ringlusse võetavad, teisena siis energiakasutusse võetavad ja kolmas ja kõige kallim peab olema ladestamine. Ja me ei saa kuidagi mööda ka sellest, et inimesi on vaja järjepidevalt ja igapäevaselt harida jäätmeteemadel, sest on ka näited Rootsist, kuidas Rootsi, kus on see väga hästi täna toimiv, on tehtud katseid, kui mõnda aega mitte inimesi siis pidevalt harida ja hoida teemat pildis, kuidas on õige jäätmed käidelda, siis on päris kiire tulema uuesti selle taaskasutuse ja jäätmete siis sorteerimise protsendi langus. Nüüd küsimus number 2. Milliseid konkreetseid samme kavatsete ministrina ette võtta, et tekis konkurentsivõimeline ja toimiv jäätmekäsitlus? Ma ütleksin nii, et on päris häid samme ette võetud ja edusammud on täiesti olemas, kui me vaatame seda, kuidas täna erinevad menetlused käivad siin kas Paikre, jäätme, jaama üle, Uikla, Jõelähtme. Keskkonnainspektsioon ja Keskkonnaamet on saanud ka värskelt omale uued juhid. Küll Keskkonnainspektsioonil oli küll praegune juht endine KT, aga on täna juht mõned kuud. Praegune Keskkonnaameti juht on ametis eelmise aasta detsembrist, aga sisuliselt ka sellest aastast. Ja mõlemal juhiga on meil hea koostöö ja mõlemal on selge soov saada prügimajanduses asjad korda ja mõle näited, et mis samme on astutud. Siin kohal tahan ka Riigikogu tänada, kes suure toetusega aitas vastu võtta Riigikogus Kotkas, niimoodi Kotkas eelnõu, millega siis saab kehtima ka siis tagatisraha taotlus, rahatisraha nõue
erinevate siis ladestatavate jäätmete ettevõtetele. Et seda on Eestis ka, kui me seda menetlesime ja see ettepanek tuli, siis paljud jäätmeettevõtted olid seda, soovisid seda, kes töötasid turul või töötavad nagu nii, nagu üks õige ettevõtja töötama peab, korrektselt seaduse jälgides. Ja nüüd mul on hea meel, et Riigikogu abiga on seega saadud ka seadusesse pandud ja ma usun, et tulevikus siis tagatis raha nõue ladustatavatele jäätmetele vähendab selliseid rikkumisi, nagu meil on betooni, silikatsiidi, raadi, et kui ikkagi siis kaheldava väärtusega ettevõtja peab selle garantii välja panema kogu selles loa peal saadud kogustes, mis ta plaanib seal ladustada, ja ka siis 15% lisaks sellele, mis puudutab pärast siis võimalik käitlemist, siis ma arvan, et see paneb nii mõnegi sellise ettevõtja mõtlema, kellel oleks halvad kavatsused. Ja see läheb siis kehtima nüüd uutele ettevõtjatele järgmise aasta algusest ja need, kellel juba kehtivad erinevad jäätmeload, siis 2021 läheb see tagatisraha nõue. Loomulikult on koostöö ka kohalike omavalitsustega vaja üle vaadata ja paremaks saada ja siin kohal ka, et mina edusamme näen, Keskkonnainspektsioonil on plaanis võtta tööle ka üks inimene, kes hakkab tegelema puhtalt kohalike omavalitsustega, mida seda käima ja harima ja oma tuge pakkuma, et pärast haldusreformi on meil omavalitsused saanud suuremaks ja tugevamaks ja ma loodan, et omavalitsused jõuavad ka hakata pidama keskkonnaspetsialiste omavalitsuste juures, kes tegelevad ja on abiks ja teevad koostööd Keskkonnainspektsiooni ja ametiga. Ja üks suur probleem on ka ehitus lammutusjäätmed, nende käitlemine ja siin tegeletakse ka selles suunas, et viia hoonete lammutamine sinna maan, et enne kui hoonet lammutama hakatakse, oleks olemas juba lammutajal luba, kus ta on ära näidanud ka kohalike omavalitsusele, kuhu täpselt siis plaanitakse need jäätmed viia ja kuidas käidelda. Ja jälle jõuame sinna järgi, et meil ei oleks need betoonisid, silikatsiidisid ja sellised kohti. Ja lisaks siis on ka Keskkonnainspektsioonile plaanis juurde küsida uue jäätmeseaduse raames mõningasi lisavõimalusi, kuidas siis tuvastada või kuidas paremat järelevalvet teostada, kas või siis näiteks õigusrajakaamerad üles panna ja mõned menetluslikud aspektid ka, kus oleks võimalus teha rohkem asju ise, et täna teataval määral politseiga koostöö on Keskkonnainspektsioonil hea, aga võib-olla annab mõned asjad tuua üle ka Keskkonnainspektsioonile, et tööd paremini korraldada. Nüüd kolmas küsimus. Kas ja millal on kavas üle vaadata taaskasutusorganisatsioonide poolt pakutavate teenuste kvaliteet? Väga päevakohane küsimus. Ja Keskkonnaministeerium on pöördunud kõigi, ja ma olen isegi kirjutanud, aga ministeerium on pöördunud kõigi taaskasutusorganisatsioonide poole ja palunud ära saata neil siis kõigi nende üle Eesti olevad erinevate konteinerite asukohad. Keskkonnainspektsioon on sellel aastal kaardistanud ära Ida-Virumaal olevad konteinerite asukohad ja tõsiasi on, et ka seal probleeme oli ja sellega praegu tegeletakse ja tehakse vastavad märkused, et konteinerite park viia kooskõlla seadusega. Ja tegeleme sellega ka, jah, et see sama konteinerite ära viimine oleks õigeaegne ja ei tekiks sellised ummistusi, nagu me siin suvel aegalt näeme. Siin kohal muidugi jälle jõuame tagasi inimese harimise juurde, et rääkides erinevate jäätmeettevõtjatega ja taaskasutuse
ettevõtjatega, siis on väga suur probleem on ikkagi see, et inimesed panevad valedesse konteineritesse valesi asju. Ja see on tõsine probleem, ikka kui jäätmete konteiner, kui papi konteineris on WC-potid või kraanikausid või reformvoodid, siis ilmselgelt see ei ole see koht ja see on päris tõsine probleem, kus tuleb inimesi harida ja selgitustööd teha. Ja praegu siis on ka Keskkonnaministeeriumil koostöös Praxise ja Harju vallavalitsusega käimus üks projekt, kus siis ka tehakse tööd selles suunas, et liigiti kogumist propageerida ja inimestega neid murekohti kaardistada. Nüüd neljas küsimus. Kas ladestusalad omavad ettevõtete poolt saastetasudega petmine on laiem probleem? Tõsi on, et see on probleem. Et kui vaata neid samu probleemseid kohti, nagu näiteks see Paikre kaasus praegu, siis meil on see probleem. Paikre puhul konkreetselt on tegemist nende vahekihtidega ja siin on mõned jäätmejaamad vee, mida praegu menetletakse. Ja tõsi on ka see, et me räägime päris suurtest summadest, kindlasti miljonitest, kui mitte kümnetest miljonitest, millega riik potentsiaalselt võib kahju saada või on saanud. Aga need menetused on praegu töös ja eks siis elu näitab, kuidas edasi minna. Minu selge sõnum on Keskkonnainspektsioonile antud, et Keskkonnaministeerium toetab igati selliste jäätme mahinatsioonide päevalgele toomist ja toetab ka rahaliselt, et siin on probleem olnud just see, et kas eelarves on vahendid ka, et võimalik kohtuprotsesside puhul, et ametil ei ole näiteks vahendeid, siis meie sõnum on selgelt olnud see, et kui vaja on, siis Keskkonnaministeerium aitab need vahendid leida, et need suured prügistajad ei jääks mitte mingil juhul selle pärast menetlemata ja kohtus käimata ja vaidluse pidamata, et riigil vahendid ei ole. Austatud minister, ma vabandan, et ma teid katkestan, aga teil vastamiseks ette nähtud aeg on täis. Kui nüüd Riigikogu liikmetel on teile mõni küsimus, siis küsimusele vastuse korrast te saate ka piiramatu ajaga vastata viiendale ja kuuendale küsimusele. Aitäh. Jah, palun. Andrus Seeme, palun. Aitäh, hea eesistuja, austatud minister. Kuulasin ja kas ma sain õieti aru, et esimesele küsimusele vastates ütlesite, et hakatakse jagama inimestele tasuta konteinereid, et kuna see võiks siis juhtuma hakata ja kellele ja mille kogumiseks? Aitäh. Jah, aitäh, just nimelt. Et see, kas päris tasuta juhtub, seda näitab, kuidas meil vahenditega lood on, aga soov oleks küll selline, et just nimelt biojäätmete konteinerid ja siis võimaluse korral, kui me on vahendeid, siis ka kompostrite osaliseks toetamiseks. Ja me loodame, et me saame sellega startida juba järgmisel aastal. Ma loodaks, et esimese pool aasta sees, aga järgmisel aastal. Viiendale, kuuendale küsimusele, te ei soovi vastata. Jaa, no ma vastan viiendale küsimusele ka ära. Et kuidas on siis riik tuvastanud, et ladestusala omav ettevõte ei peta riiki saastetasudega tasumisel? Jah, keskkonnalubade väljaandja on Keskkonnaamet ja Keskkonnaamet siis kontrollib regulaarselt neid ettevõtteid, kes jäätmeid vastu võtavad, käitlevad ja nende jäätme aruandlust ja üldiselt sealt nad leiavad üles ka anomaaliad. Nüüd Keskkonnainspektsioon on siis see asutus, kes teostab füüsilist kontrolli ja ega siin ongi see, et tuleb luua võimekust juurde Keskkonnainspektsioonile, et ka KOV-e harida, nagu ma ütlesin, see üks inimene juurde inspektori koht juurde, kes hakkab tegelema COVIDega ja tuleb lihtsalt rohkem kontrollida ja selles mõttes on päris hea trend olnud, et pärast seda, kui ministeerium on jõuliselt välja öelnud, et me ei tolereeri seda prügistamist ja teeme kõik selleks, et see selline prügistamine ära lõppeks, nagu need betoonid ja raadid on hakkanud tulema päris palju informatsiooniga nimetud vilepuhujatelt, mis on väga oluline informatsioon ja selles mõttes on
on tendents nagu päris hea. Et ja neid olemasolevaid kahtlusega kohti puhtfüüsiliselt, kui vaja on, tuleb siis lahti puurida ja vaadata, kas kattekihid on nii paksud, kui nad olema peavad, et kas ikka on üks meeter, kui projekt ette näeb, mitte 7 meetrit ja nii edasi. Et sellega siis ka tegeletakse. Aitäh. Joka Lender, palun. Aitäh, hea esimees, austatud minister. Kõigepealt ma tänan sisuliste ja viisakate vastuste eest, kui meil vaid oleks selliseid ministreid rohkem selles valitsuses. Aga minu küsimus siis, Harri Moora, Stockholmi Keskkonnainstituudi programmijuht on, väidab, et järelvalve jäätmekäitluse valdkonnas on nõrk ja samuti siis, kui teistes riikides planeeritakse jäätmekäitlust ja vajaliku infrastruktuuri arendamist paljuski riiklikul tasemel, siis meil riiklik jäätmekava siis ei näe ette tegelikult lahenduste mahu infrastruktuuri asukohtade osas nagu sellist nii-öelda riigi poolt ette antud plaani ja jäätmekäitlejatel pole siis ka kindlust ja tahet vähem kasumlikesse lahendustesse investeerida. Seetõttu siis kombineeritakse olemasolevaid ja võimalikult odavaid lahendusi ja selle taha siis tema väitel on jäänud ka ringlussevõtu eesmärgi täitmine. Kas nõustute selle seisukohaga? Aitäh! Aitäh! Ma mingil määral nõustun küll, et kui tulla nüüd tagasi selle sama 4. punkti juurde, kus oli, et kas see petmine siis saastetasudega on laialdane, siis tõsi asi on, et meil natuke vajaka on jäänud siis ka seaduste tõlgendamine võib-olla nii ettevõtjate kui keskkonnainspektsiooni ja ameti poolt, et tuleb üle vaata need kohad, millega tegeletakse ka, et see sama paikre näide, millest me rääksime, et paikre asi on nüüd kohtus küll läbi käinud ja hetkel keskkonnaamet selle ka võitis seal, aga selle taustal lihtsalt on ka olnud nagu natukene vaidemist selle koha pealt, et kas siis muudeti mingi printsiipe poole aja pealt või ei muudetud, kas see varem oli lubatud või ei olnud lubatud. Ehk siis korrastamist vajab kindlasti seadusandus ka, et see oleks kõigile ühtselt arusaadav ja ei tekiks sellise olukordi, kus me oleme pärast ettevõtjatega kohtus ja vaidleme selle üle, kas see oli lubatud või mitte mingi hetk. Aitäh! Aitäh! Austatud minister, teile rohkem küsimusi ei ole. Aitäh! Kas arupärijatel on soov avada ka läbirääkimised? Läbirääkimiste avamise soovi ei ole. Aitäh! Kolleegid, sellega on arupärimisele vastamine lõppenud ja sellega on ka kõikidele tänastele arupärimistele vastatud ja me saame minna edasi vaba mikrofoni juurde. Kõigil soovijatel on nüüd võimalus pärast haamrilööki registreerida sõnavõtuks vabas mikrofonis. Peeter Ernits, palun! Hea juhataja ja vähesed kolleegid, ma pean täna rääkima. 1996. aasta 26. juunil juhtus siin saalis midagi kummalist. Mõni päev peale jaanipäeva kutsuti Riigikogu erakorraliselt kokku ja võeti vastu seadus, millega visati apteegid hulgifirmade lauale. 2 lugemist tehti ühe päevaga, poolt 48 liiget ja Antti Liiv, kes tolla siin seisis, tunnistas, et astume vähemuste poolele, kus on vaid Belgia ja Inglismaa ja eelnõu võib kaasa tuua ravimite hinna tõusu ja apteegikettide tekke. Nii juhtuski. Pärast seda hakkas apteeki sigima otse kui seeni pärast vihma. Ja jäme ots läkski hulgimüüjate ja nende apteegikettide kätte. Samal ajal algas maa-apteekide massiline sulgemine. 5 aastat tagasi võeti siin saalis vastu uus seadus, millega otsustati hulgifirmade tiibu kärppida. Ja täna, 5 aastat hiljem, üritame täis pööret. 24. oktoobril annetas apteegiärimees Linnamäe äripartner Vendelin Keskerakonnale 100 000 eurot. See on väga suur raha, 2/3 erakonna viimase kvartali sissetulekust. Põhjus emotsiooni pealt tehtud otsus. 8. novembril
saatis Euroopa ühe suurima ravimite hulgifirma Phoenix Grupi juht välisminister Reinsalule, sotsiaalminister Kiigele ja sotsiaalkomisjoni esimehele Mölderile vastuvaidlemist välistava kirja, nõudes 1. aprill kehtima hakkava seaduse muutmist ja meie lööme Mannheimi isandate eest ruualamlikult kannad kokku. Eelmisel nädalal andis hea kolleeg Priit Sibul sisse eelnõu, mis hulgifirmade tiibu kärppiva seaduse tühistaks. Täna arutas seda sotsiaalkomisjon, juba homme on suures saalis esimene lugemine. Parandusettepanekuteks antakse seekord mitte 20, vaid kõigest 10 päeva. Samamoodi nagu 96. aastal on taas mindud turborežiimile. Oleme teiega üle poole aasta siin olnud ja nüüd enne jõulu hakkame miski pärast tormama. Miks? Kuna see pole valitsuse eelnõu, siis pole vaja ei väljatöötamiskavatsust ega mõjuanalüüsi. Ühe sellest me viskame üle pardaga hea õigusloome tava. Homme siia saali tulev eelnõu vastu on nii sotsiaalministeerium kui ka minister, riigikontroll kui õiguskantsler, ravimeamet kui ülikooli farmatseudid. Head kolleegid, see asi lõhnab halvasti. Asi peab mitte ainult olema aus, vaid ka näima aus. Raiuge mind kas või tükkideks, minule ei näi see kiirkorras toimuv aus. Võib-olla ma eksin, võib-olla pole sotsiaalkomisjoni esimehe ja teiste selle eelnõu ninameestega viimase poolaasta jooksul ühtegi kõnelust toimunud ravimi hulgipüügifirmade juhtide või nende esindajatega. Annaks Jumal, kui seda peaks kontrollima. Ma loodan, et õiguskaitseorganid on hoidnud protsessi silma peal. Nii olulist asja peaks põhjalikult arutama. Meie kõigi huvi ja kohus on tagada, et inimesed saaksid neile vajalikud rohud võimalikult kiiresti kätte. Me peame tagama, et rohtude valik oleks tänasest palju suurem ja hind võimalikult soodus. Tõsi, samal ajal peame tagama, et ka meie ettevõtjatel ei nöörita kõri kinni, nagu viimasel ajal tihti juhtub. Kas tõesti peaks meil siin nii palju apteek olema, küsin ma. Tartu ja Jõgevamaa saadikuna võin kinnitada, et minu valimisringkonnas peale 1. aprilli probleemi ei teki. Seni aga tuletan on meelde president Kaljulaidi 21. jaanuaril 2017 Sakalale antud intervjuud. Selle pealkiri oli järgmine. Seaduse ostmine ei ole okei. Isegi kui ostetav seadus on sisult üllas. Aitäh! Aitäh! Rohkem sõnavõtusoove vaba mikrofoni raames ei ole. Head kolleegid, aitäh! Sellega on tänane istung lõppenud.